Ku esaki ta bai bira e sentro di atrakshon tantu pa bishitantenan lokalnan ora ku nan hasi e apertura ofishal di e Christmas ami ta yam'el edition di Do It na Camacuri. Hopi hende a pensa ku esaki lo ta na Shaba, no. E aña aki ta bai hasi algu diferente, algu apart i e aña aki mas aki ratu Lish ta bai menshona ku e aña aki ta bai bira the place to be. Nos no por revelá muchu, divulgá muchu, pero un kos sí nos ta bai menshoná, ku ya e wikènt aki nan aktividat ta start sali ku hopi, pero asina hopi, ami ta yama e merkansianan nobo, e trend nobo pa e temporada aki nan. Kebé si awe bo no ta sinti e ambiente di Paskua e wikènt ki bo mester bin kinan pa bo sinti e. Anto bo wak Lisha so bo ta sinti e Paskua kaba, pasobra awe ta na kòrá ku preto. Mi tambe a purba no, mi Bo di, purba, ma bo bin pensa, mi di, nebala, mi sa ku bo bin Lisha ta bai nesneu, bin bo ku bin ke kòrá, sneunan. sí, Mama Claus. Sigur sigur un ambiente hopi dushi mes ora ku bo drenta akinan, anto tin un sekreto ei tras no, nos tin un kortina hopi hopi grandi tapá, ma djis hasi un spot check mi di wow, wow wow no bo mes sa bo mes sa no, bo tin ku hasi esei pa tres antik. Hopi hopi nice mes e actividadnan ke ta bay bira y naturalmente e atraccion manera cu bo a bisa caba lo ta parti caminda e sacamento di potret ta bay tuma lugar akinan. Si bo wak pafo ya caba tin un container grandi cu nan a nan a no mi por bis'e no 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 por bisa Keto. No bisa nada Ivan. Exactamente, pero e ta bay bira hopi hopi nice. E ta un sorpresa super super grandi. E ta hopi nice, e ta bay bira un lugar caminda bo por bin haci saca potret pa bo manda pa bo famianan exterior, traha video, ke men e e photo booth grandi ta bay bira akinan na Camacuri. Ay boso ta bay wak e fin di siman akinan pasobra Do it, Camacuri ta bai ta the place again to be. Bo mester tei ku bo famia, ku bishitante, trese full bario me completo bin ki banda pasobra di bera ambiente ta bai tini akinan na Do it, Camacuri. Exactamente. Bueno, pa nos sigui riba otro temanan mientras tanto ku ta temanan di kombersashon, tur hende ta mirando awo e desastre ku a keda atras na Florida. Hopi hopi tristo pa wak despues di a pasa, pero e mas tristo ta ku e pais a haña tornadonan, hosnan grandi ku a suta e henter e Florida aki o henter e parti kaminda ku e pasada di Milton, ke men e hendenan aki a haña e sota di e tornadonan aki, anto despues e biento ta bin su tras. E ta e ta increibel, e ta increibel bo wak e imagennan ta devastador. Por cierto na Aruba nan a filma un par tambe di e hosnan cu a forma no, varios di hosnan cu a forma, pasobra e tempo aha ta duna p'esey tambe no, ora bo ta wak cu cu ta extremadamente tempo e biento ta cay bo tin un combinacion di varios factornan, pero na Aruba tambe nan a filma un par cu a forma nan ta kibra bole forma. Ya, esaki ta mama naturalesa, no? Bo no por evit'é, pero si nos ta, nos tin ku bisa si ku loke a pasa na Merka e nana, hopi hende ainda, mi ta bisa danki Dios ku tabata di fakansi di Aruba ya nan, nan a logra sali na tempo, si. Otronan ku ta biba i ta ya nan, nan ta safe, danki Dios si ainda e bon notisianan di nos hendenan ku ta aya. Ta ok ke mester ta parti bon ainda ku nos ta nos ta bisa ku e ta great pa sa ku nos hendenan hopi ku a biaha net e siman di fakansi ke nan nan ta ok. Exactamente. Bon, poko poko nos yega na e final di henter e seizoen di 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 horkan aki. Ainda oktober ta e luna mas aktivo. Ainda ta bin november, pasobra te di 30 november e temporada ta kaba i hopi biaha kosnan por sosode. Na e momento aki ta un tin ku ta Leslie, ta esun ku ta keda riba Lamá Atlantiko. E ta solamente molester pa navegashon marítimo, pero for de rest tin algun áreanan sí ku ta duna señal ku lo bai forma algo, un depreshon tropikal den próksimo siman. Dus te den momento aki no tin muchu kos. Sin embargo mi a tira un bista tambe riba e satélite ku mi ta haña ku koperashon di meteo ta mustra ku tin un ola tropikal sí na kaminda den e parti west, oost. Tin un ola tropical cu ta biniendo cu no tin mucho, e ta hopi abou compara cu esunnan normal cu bo ta wak. Ke men djeinan tambe nos tin cu como Aruba nos tin cu tira un bista rato riba dje, riba su desaroyo, kico lo bay pasa di dje cu nos ta bay un poco tempo di awa. Awe djabièrnè cu pa e weekend aki ta mustra cu nos ta bay tin poco yobida, esaki ta varia. Awe meinta ta tin actividad di lamper cu strena akinan den costa zuid y tambe den west. Di nos isla ta tin actividadnan di strena cu lamper for di anochi. Hendenan por a wak esaki riba peninsula di Venezuela, esta Punto Fijo, Coro, einan ta tin actividadnan di strena cu lamper. E tempo ta hala trek hopi biahe pa bin den nos direccion, pero esaki no ta e caso na e momento aki. Pero si nos por spera un tiki awa den curso di dia. E ta medio medio, chance si, chance no, pero e ta manera di bisa plaatselijk. E ta cay, e ta varia di lugar na unda cu cay. Hopi bia bo ta haya, bo ta pasa Santa Cruz, bo ta pasa Piedra Plat, bo ta pasa Paradera, awa. Pero bo haya un tiki maleu, seco seco. Esey ta, esey ta. Pero entre otro tambe nos ainda tambe conhuntamente cu e transaccionnan cu nos ta realisando cu Boneiru na caminda pa regata, cu ta un actividad cu ta halando hopi atencion. No solamente pasobra e ta un regata cu sin hopi, pero hopi events ta going on rond di djele, pero pa e famoso caiman. Awor E caiman ta halando mas atencion. Ma bini auto hasta cancion di caiman nan a saca. Bo scucha cancion di caiman? Si, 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 di tambu. Mi ta imagina cu esaki ta sali for di Boneiru, gruponan di Boneiru, pero hopi pret cu e ta halando asina hopi atencion y bo sa hopi hende ta ta puntra nan mes con esaki ta posibel. Wel, mama naturalesa ta posibel, pero e importante den esaki ta tambe ta cu na Aruba hopi hende cu kisas, awor cu mi ta haci un poco propaganda pa nos brother Philip, Philip Animal Garden tin caimannan e den, no? Recientemente cu mi a bay, bo ta wak full un, ta yam'ele full rond, e ta cera, bon cera si, pero tin caimannan e dennan, ke men nan ta hasta pensando wak si Philip ta bay busca esey pa bin cune Aruba, pa forma parti di su team, mi no sa. Philip a tira un medio joke nan den aire ke ta buscando un boto grandi pa bay busca. Pero atrobe esey ta bira, awor aki si bo wak bo, Tur ko ku nan ta diseñando pa Boneiru tin e kaiman su figura den dje. Sí, papiando di esei, casualmente awe mainta m'a topa kuné riba ABC, e reportero di ABC ta dunando imagennan di e área ku nan ta, den Tampa, kaminda ku nan ta koriendo ku e outo, anto direpente un kaiman a sali morde riba e taira di e outo. Mi ta bisa, wow, ya, kosnan ta pasa. Pero berdad, esey ta e talk of the day na e momento aki, ke a pasa e caiman. Sí, ayer hasta nieuwsnan internacional, por ehempel di Hulanda men, nan ta papia di caiman di Bonaire. E caiman e tin basta atencion segun mi. Regata caiman. Tur cos nan ta traha di caiman e dianan aki. Sí, y no, y di berdad ora bo bay, si bo tin hopi tempo sin bay, manera Ivan a bisa mi tin hopi tempo sin bay, pero Ivan e fin di siman aki Tira un bista bai na fele por rato, bo ta wak hasta tin, bo no ta kere, no tin yin bestianan ku nobo. For e tempo ku mi a bishita Philip Garden, mi ta sigur mi ta tempo nos a yega hasi dierendag. Di bestia. Oh, di bestia. Oh, shen aña pasá. Pero no, nos bai, basta aña pasá mi no a bai, anto sigur mi for e tempo ei a kaba, e ta tin nan chikito. Por ta ta nan mes a, No, awor ki tin hopi, hopi animalnan mas ku a bin aserka. Cu ta bestianan cu bo ta bisa nos no tin nan kinan na Aruba, pero great pa wak nan na Aruba. Bishit'el e weekend kinan cu famia, ora bo caba di bin bishita Due ta kinan na Camacuri pasa na Philip, anto wak con leuk e ta. Di berdad e ta hopi nice. El a haci mas grandi, mas amplio, tin mas animalnan exotico e den ke men bay wak e ora bo ta bisa bo haci esey nan ta primo di e otro caiman. Bueno, nos ta mira dilanti riba un transmision dushi atrobe akinan cu nos invitadonan. Ki rato nos ta sinta combersa cu nan. Nan tur ta bin pa conta nos algo di nan storia. Fin di siman aki ta bira otro fin di siman grandi di diferente actividadnan cu ta bay tin. Tin e caminata, segun mi diadomingo awor, no? Tin e caminata hunto cu mamografia, Bop. Stichting Bop ku Hunto ku Stichting Bop hunto ku Sagicor si nan tin nan tremendo caminata e djadomingo aki asina tin hopi actividad. Nos ta keto bai den e luna di Awe na concientisacion. Linear Park tin un event ke ta gratis tur hende por bai pasobra ayer a celebra di Corsou ayer a ta un dia special anto nos tin full un team grandi Di Kòrsou, vooral e parti di restaurantnan, hotelnan ku ta na Aruba, tin un event awe tardi, e ta na Linear Park, ora bo pasa bo ta bisa òf bo ta puntra bo mes ki ta going on, awèl ful komo muestra tambe di e konekshon, e bond ku Aruba tin i ku hopi bes nos ta bisa nos ta bai dal un bògt bin bèk, nos ta bai Kòrsou un rato. Nan tin asina hopi paketenan ku nan a bin pa ofresé, specialsnan, dealsnan pa e temporada kinana. Ke men pasa un rato, e ta bai tin entertainment, ke men e ta e ta un evento gratis. Riba Linear Park? Sí, Linear Park, e nan ta bai tin ele, ke men abo tambe por bai ku full famia. Anto wak kiko tur tin pa ofresé i bo por probechá tambe di specialsnan, vooral si bo ta pensa ku e por ta e temporada kinan di fin di aña bo ke bai dal un bògt, anto e ora ta bon. Pasobra e ora bo tin bo konan gefiks kaba. Si nos continua un tiki mas loke ta internacional cu ami a haya atencion di dje tambe awe meinta tabata e potretnan cu nos por a wak di e e fenomeno di e luz di norte. Door di door cu ta tin ta tin explosionnan solar ta haci un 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 imagen di di magnetico cu ta geomagnetic nan ta yam'e cu ta cu ta afecta e e E kampo magneto di mundu anto ta hasi ku e fenomeno di e lusnan di norte aki a baha bin hopi mas abou, e aurora si, a baha bin mas abou ku normalmente bo ta wak solamente den nort, den Noordpool of den Zuidpool nan aya bo ta wak nan, pero hopi hende por a eksperensiá esaki. Anto e bunita di dje ta ku no ta solamente e kolor bèrdè, pero el a kambia den kolornan bèrdè, gel, bira kòrá. Ros e bira mas leu hopi bunit. Mi ta imagina un fenomeno hopi nechi mes pa esnan ku tabata den Texas bai ariba ku por a wak esaki. Wel bueno, nos ta kla pa kuminsá Ivan, nos a duna inisio di bia pa nos start sali pasobra ki rato shownan ami ta den full ambiente di Pasku kaba. Ami ta on kinana ku do it na Kabakuri ku mas aki rato Lisha bo ta wak kon bunita e ta awe, semper ta bunita pero mas bunita extra awe pa nos anunsia kiko tur ta pasa fin di siman aki na do it. Exactamente. Nos ta bay den un commercial break y ora nos ta back, nos tin Lisha pa combersa cu nos un tiki over di kico ta spera nos durante e temporada aki. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Bibi directo akinan for di Duet na Camacuri. Nos asina contento awe cu nos por ta akinan. Un ambiente masha dushi mes ta reina akinan. Di berdad si bo a lanta awe bo ta bisa ainda bo no ta sinti e ambiente fin di aña. Ora bo yega kinan na Duet bo ta bai sinti e kere mi ku si bo ta bisa wow e aña pasa bai asina lihé, asina meshona i ta p'esei mes ora ke nos ta wak e dianan ta bula asina lihé nos ke pa abo tambe sa ku nos merkansia a yega ta kinan na Duet pero Alicia ta huntu ku nos pa nos kombersá un poko tambe di kambio di orarionan ku ta bai tin vooral e ultimo tres lunanan aki ku ta resta di e aña akinan ku nos hopi agradesido di tin Duet komo un di nos partnersnan pa hopi hopi aña kaba. Lisha, danki awe. Moro moro. Bo ta bunita awe, bo ta strale, bo tin extra brio awe. Felis mainta, felis mainta tur hende. Si, mi a purba haci un milager mainta pa mi por shine, pero si, pero hopi contento di tey atro un biaha mas cu bosnan. Liesje, ora cu e porta habri mi a wak e full e setup kina, mi di wow, bosonan ta cla pa e temporada aki caba, Liesje? Si, nos ta casi cla, 99% nos ta, dus esaki ta un setup cu awor haci ayer anochi, un colega di mi a haci un tremendo trabou, nos keda te laat ayer anochi pa haci esaki, detayes ainda kere agrega mas esaki, mi di wara wara nos tin cu bay drumi, ban casa, pero si esaki ta hopi bunita, una beyesa. Di berdad, Alicia. E orarionan di cada un di e duenan ta bay ta cambiando e temporada aki? Si. Nos ta, e loke ta Shaba bijvoorbeeld, cu ta supermercado, esey nan, esey tin su orario standard, cu ta di djaluna pa djasabra, e ta di ocho ora di mainta pa nuebe ora anochi, y djadomingo e ta di nuebe pa seis. Dus e seca Shaba nos ta pending pa si tin algun changes, loke ta 24 cu 31, dus algun dianan nos ta pending ainda pa changes, dus esey ta, nos tin cu confirma esey, pero pa loke ta Camacuri akinan, nos presenta na Camacuri desde djaluna en adelante of desde djadomingo awo, nos ta habri 9 pa 2 djadomingo akinan na Camacuri y djaluna pa djasabra e ta bira e ora di 7:30 pa 7 or anochi. Pero cu e seccion di Christmas ta akinan e biaha aki, dus nos mester keda habri mas laat pa ainda cu ta bin after hours, dus despues di trabou cu ta bin wak nan articulonan di Christmas akinan na Camacuri, dus nos ta habri te cu 7 or anochi y djadomingo e ta bira e ora di 9 pa 2, tambe na Camacuri. Y e weekend akinan ta costa, costa bay tin kinan, cota bay ta hot y atrobe full temporada kinan. Nos sa cu pa prome biaha bosonan ta hasi esaki akinan na Camacuri, tin su motivo tambe, pero durante, no m'a bisa Alicia, durante di full edicion nos ta bay ta revela tiki tiki kico ta bay pasa. Nos no ke bisa tur cos di biaha, pero si ta importante pa abo sa, tur hende sa cu e orarionan ta cambia di cada un di nan. Riba boso Facebook page semper bo ta update tambe tur e Nos ta cambio bay nan, no? Update den siguiente dianan aki, so ainda tin Savaneta cu tambe ta a cambia caba, nan ta habri djadomingo actualmente, nan habri 9 pa 2, segun mi ta 9 pa 1, pero si mi ta bay update den e siman cu ta bin, mi ta update tur e horarionan, dus e ora tur hende sa, cu eigenlijk tur tres tienda ta habri un poco mas laat y e mane djadomingo. Anto Liesje, pa tur esnan cu ainda no ta miembro y no ta aprovecha di beneficionan, nos kier recorda nan cu ta bon momento pa bira miembro. Si, esey ta berdad, awor ta super facil, bo ta just den bo App Store di bo telefon, bo ta busca Do It Center Aruba, bo ta download esaki, sigui instructions nan y si bo pega na caminda, bin customer service na Shaba y nan ta yuda bo mes. Y ta facil, no? Den 1 pa 2, bo ta cla caba. Y atrobe, wak poco dia aki, cu nos ta seca bosonan na Shaba, y van ta tin mester di haci un compras den por nan. Sin cartera el a haci, Alicia. Sin cartera. Hopi no ta comprende cu e beneficionan ta asina amazing cu bo no mester tin cartera, dor cu bo ta un cliente, bo ta usa cada bes cu bo bin shop. Bo ta usa bo kaartje, bo ta usa bo membresia, no sé kaartje, pero bo ta gewoon miembro. Bo ta haya asina beneficio cu di punto na mes, bueno, bo saca cartera. Dus Ivana just habri su app e di, "Ah, mi tin tanto placa, cuanto custa toaster tanto?" Ah, no, covered. E no mester El a keda fascina, el a gusta cu mi di, "Laga mi wak cuanto punto bo tin, mi tambe di shop." Si. Atrobe ta hopi facil y bo ta cada bes cu bo haci compras, bo ta sa di beneficia, doble beneficia. Pasobra e prijs automaticamente pa membresia ta mas atractivo, pero tambe bo ta acumula bo punto na lista. Si, bo ta acumula puntonan y tambe bijvoorbeeld tur djabièrnè manera awe mainta trempan nos update loke ta weekly special nan ku sali awe di supermarket di hardware, nos update. Dus tur siman bo ta wak kiko tin riba special riba bo app, bo por wak prijs eigenlijk, bo por bo por search un producto den e app. Dus tin tur esei app ta bay update den un par di dia, ta bay bira un version mas nobo, dus ku tin mas beneficio pa nos, ku bo tin bo ta haya mas informacion riba e app. Dus ta hopi importante bo download esaki y pa bo bira miembro y den app mes bo tin bo kaartje y bijvoorbeeld den futuro tur loke ta gift cards, birthday gifts, tur eseinan ta bay ariba bo app. Dus Que si, mas correcto. facil ainda por ta. Mas facil no por ta. Esaki ta hopi great, di berdad. Y awor nos ta bay ta estrenando dentro di poco mercancia nobo pa loke ta trend Christmas, mtml, tur loke cu ta accesorionan pa Pasco, bo ta bay na Do It, imagina bo cu bo shop henter aña, bo no usa punto, ne? Al prepara bo, pasobra bo por bo por shop na bo smak pa decora bo cas, bo negoshi o simplemente bo bo kier algun detayenan cu no cu bo falta, yega pasobra awor ta ora di di gasta e puntonan ei. Sí, mi por bisa cu mayoria hende cu tin punto cu mi ta experienciando ora mi mi ta paga cu punto of no, no no no, mi ta worde pa fin di aña. Dus mi ta kere tur hende Ta e ta e ta manera un rewards pa nan tambe. Dus nan ta traha henter aña, spar nan punto y pa fin di aña ora cu nan haci nan compras pa nan famia, pa nan cas, cuminda, decoracion, algo, nan tin nan punto acumula unda cu e mi ta mi no mester di paga. Of drecha cas, esaki ta e momento no? Tur hende ta warando e e awa aki aki aya para un rato paso verfmento ta cuminsa, drechamento rond di cas, aki ta e temporada cu hopi hende ta echt bay drecha cas, Alicia. Enton kinan tambe. Na duetnan, tur e duetnan bo ta haña tur kos, tur kos. Di e kos di mas chikitu bai te kos di mas grandi bo ta haña kinan. Nos tin tur kos, nos tin departamento di fèrf, nos tin kuashi, nos tin kono pa drecha e muraya, nos tin tur kos. Ku pa traha bo dak, tur tur kos nos tin kinan. Dus eigenlijk ora bo bin Duet Center bo ta haña tur kos loke bo mester. Sí, mi a eksperensiá esaki asta ora bo ta pasa den e parti di Di ban ponele palo, plywood, kono ku bo ta bai tin mester pa traha drecha na kas. Nos pasa hawon den pick-up asina aki, tira kono patras den bak i kla. Sí. Good to go. Good to go. Anto, Paga na e kashir i sali fásil, bai. bo sa, mi Sí. ta sa ke ta bai asina lihé i fásil. Anto bon servisio Alicia, di bèrdat. Mi di, ma esaki ta bai mal lihé ke drive-thru-nan di kuminda. I bo ta haya esaki na Doet Center na Savaneta i tambe bo ta haya na na Shaba, dus na Super Doet Center. Dus Savaneta ku Shaba tin e drive-thru. Dus bo no mester sali fei fei Savaneta bin te Shaba na nor bo ta pasa e mes nan ta habri djadomingo tambe awor dus si bo tin e last minute shopping ku bo tin e nan mes na Savaneta ta habri dus ku bo pasa kumpra bo Hopi lihé hopi lihé i bon servisio berdad. Hopi nice mes e atencion ku boso ta duna cliente pa hopi aña kaba Alicia bo sta hasi esaki i mi ke felicita di bara bo team bo tin un team amazing ku ta hinka konan un pa dos den otro manera bo sta Bos a hasi ayer anochi pa nos, pa nos mainta awe ta kinan, pa show un tiki di locual cu ta e mercancia nobo kinan. Mas aki rato tiki tiki nos ta bay ta revela kico ta bay pasa, pero tambe e trend nobo. Sa cu tur tur aña tin hende ta echt wara wak kita e colornan, kico ta e e ban pone asina e accesorionan cu ta bay ta dominando. Semper tin un item cu ta val ta val op. Ken tur esaki durante cu nos mainta ta kinan nos ta bay ta Cada rato revela un tiki mas, un tiki mas. Sí, korekto. Si tin un koló ku ta valòp, ku ami a valòp, mi ta kere e lo ta valòp oki tambe. Dus e hendenan por kumsa tin un idea kiko pa kiko pa hasi na kas. Dus nos a purba hasi algu diferente nos traskinan pa bisa, ah bèrdat, e ta esei ku esei ta mix òf e flor ei ta un flor diferente, esaki Ta un flor diferente, dus e ta un cu nobo cu a yega y Ma toch ripara y ke ma bon. gusta e borchi tambe pa bisa Santa wak pa bo stop kinan. Si, laga regalo, pero mi ta wak regalo atras den e sley. Mi tin cu bay wak si mi nomber ta riba un di e regalonan ey. Ivan, bo tin hopi regalo caba? Ivan no mester regalo, mi ta bay cu su regalo. No, pero aki denan bo ta bay ta hayando conan unico, Alicia. Nos no ta bay bisa mucho, so Alicia ta bisa mi warda, warda. Nos tin keda wante te te na final. Kiko nos ta bay haci y revela pa e pueblo di Aruba sa? Cu tur hende ta mas cu bon bini claro. Sí, sigur. Tur tur hende ta mas cu bon bini. Nos tin e grupo di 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 Aruba, nos ta bisa pa di grupo di tur hende, grupo di Betico, Tey, fey shete, nan ta cuminsa perform shete or pa nuebe or. Dus nos ta pone e ambiente eyfonan pa tur hende. Bo ta bin wak bo bo articulonan di Pasco, por ta bo no sa shop di biaha of si of no, dus ta keda na cada hende, pero nos tin un ambiente pa bo pafó, pa bo cuminsa sinti e ambiente. E ambiente di Pascu. Ami si lo bisa bo bin shop di bia paso despues ora bo kier tal cos ya bo sa. Si, si. Ta tanto nan a trece pa e temporada aki ta tanto tini ke mena ami si lo bisa bo probecha usa e puntonan ey cumpra bay gol y by the way loke mas mi gusta tambe di Doet boso luznan interior y exterior wow e luznan di bosonan ta amazing. Ta yuda nos par tambe di recibo, no? Sí, esei Pasobra ta hopi december ta importante. tur recibo ta yega, Santa Claus ta trece regalo, so recibonan tambe ta cuminsa yega. Pero tambe nos tin clientenan cu ta ex ta pidi esei, no, mi no ta worry paga un tiki mas, pero mi kier esun cu ta spar. Sí, sí, y duradero. Duradero, Licia, vooral corecto. mi ta papia akinan di exterior pafó, cu ta duradero, pasobra nos sa cu cada rato e awa ta cay aki aya, Bo kier un lus ku no ta bai daña, ku bo bai hinka bo plaka den dje anto berte el a daña kaba, anto Pasku ni yega. Ke men no, ami lo rekomendá boso bin wak e sèt e kolekshon di lusnan tambe ku tin i esei ta bai hopi hopi lihé. Mi sa di eksperensia ku bosonan manera e lusnan yega, esei ta e promé item ku ta bai. Nos tin hende pará ta einan kaba na porta pa warda pa kumpra. Dus ta nos tin nan warda un rato, warda un rato, warda un rato, warda un rato, pero a kere asina ku nos habri djasabra, bera ami no lo konsehá tur hende manera bo a bisa sigui bo konseho, si bo ta deseá di kumpra awo hasi esaki pa bo no keda sin e I dekorashon. Lisha, importante tambe ta pa rònt di Aruba hopi di hopi hende kisas no sa, Pero hopi di e kasnan of e rotondenan, e dekorashonnan ku boso ta bai wak ku lusnan, mayoria ta di Doet. Nan ta di Doet e lusnan ku bo ta bai ta kore rònt ku famia bai wak unda tin lugánan ku lus. Awèl, probechá shonnan dis pa bo sa ku e lusnan akinan ku nan ta bai ta usando ful e temporada akinan ta di Doet. Esei so mi por bisa bo, esei ta ta un inside information ke men e lusnan ta fantástiko. Bin buska esunnan di bo kinan. Sí, dus no laga e dia aki pasa, no laga e dianan pasa pa bo kumpra bo konan. Dus si bo gusta algu djasabra na adelante, bai kuné. Bai di biaha, bai di biaha, kere mi, bo no ta bai pensa, pero mi ta kere ku tur hende ta ta wardando pa du Doet habri su segmento, su sekshon, pa asina aki nan bin shop. Pasobra hopi hende ya ama wak hende For di september kaba gusta dekora kas ke me nan no ta bai warda. Si no no y ami tambe lo ami tambe lo haci eerlijk fe fe si mi momento cu mi por nos ta dorna. Asina ta nos ta bai ta aki rato duna bo mas detaye kico tutu e pasa fin di siman aki nan na Doet na Camacuri biaha ta Camacuri No ta bai ta Shaba, sino Kamakuri. Pa ora ki nos ta bai ku Gio ku nos tencho, mas aki rato nos ta bek for di Doet Kamakuri den un setup ku ta inspira bo, ku ta bisa bo, nos ta na kaminda pa e konteo di fin di aña, nos ta na kaminda pa selebrá nos dushi Pasko aki den den Doet e fin di siman akinan, ta aki bo mester pa bo haya e inspirashon ei di fin di aña. Aki rato nos ta bek. Ay chucho bunita bo ta. Ay. Chucho bunita. Ey, televidentenan, bosnan a gara mi net ta admirando y ta stimando mi matanan. Bosnan sa cu matanan ta biba no, y nan ta sinti. Ami ta gusta papia cu mi matanan. Mi ta encanta duna nan un sonrisa, caricia nan. Casi brasicamente mi ta brasando nan. Awe mi ta bai splika bosonan den un edishon di Nos Tuintje ku Gio, kon pa bo planta matanan ku no nesesariamente bo kier pa keda pa semper. Òf matanan kon bo ta pone nan un manera ku e mata no ta bai un shòk si un dia bo sak'ele fo'i di tera. Por ehèmpel, por ta bo ta biba na un apartement i sin ku bo sa eigenlik bo kier drecha bo hardin, Pero bo no ke pa nan ta pochi riba tera, porque hasi un tuintje ègt, koba buraco, plant'é den tera, pero si mañan ku Dios ke bo disidí ku bo ke bai biba den bo kas di bo soño, òf bo ke hür un kas mas grandi pa so famia ekspandé, bo por saka bo matanan fo'i tera sin ku nan ta bai un shòk. Pasobra e matanan aki, si bo bai saka nan na un manera inapropiá, inkorekto, nan ta bai un shòk epilepsiko i nos no ke esei. Ke mi awe mi ta bai duna un voorbeeld chikito kon bo ta bai planta matanan i mi ta bai sak bai abou, mi a traha buraku kaba kinanan televidentenan kaminda bosnan por wak kon mi ta bai hasi el. E kos ta asina ku e sekreto ta hopi simpel. Ora bo tin un mata ku ta den pòchi, anto bo no ke p'e un shòk, bo ta ten'é den e pòchi! Claro! Chis tene den e pochi. No necesariamente un pochi bunita, un pochi di klei, nada di esey, gewoon un pochi preto. E black pots aki nan ta costa mane tres, cuater florin, den garden centers nan, y bo ta sembra bo mata den dje. E cos ta asina, pakico ami ta gusta e pochinan aki, pasobra nan tin buraconan. Aparte buraconan aki ta laga ventilacion, aire, nan ta duna drenahe, dus ora bo muha e mata, e tera ta muha, te awa ta sali di buraconan ei sali afo, pa e tera no putri of pa e no pak. Aparte di esei, e buraconan aki ta permiti tambe pa e reisnan por pasa dor di dje. I esei ta bunita, pasobra aunke e mata su reisnan ta sali kinan, ban bisa si bo a plant'é Anto ku bo shovel, bo a disidí bo ta bai muda, bo ta bai sak'é. Bo ta shovel, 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 sak'é. Bo ta eigenlijk sakando e pòchi fo'i di tera. Bo no ta kòrtando i dañando niun di reis. Por ta esunnan ku ta sali di e burakunan sí, pero e resto di reisnan ta den e pòchi. I asina bo ta evitá ku bo ta bai un shòk pa bo mata. Ok? So, ki nos ta hasi e ora ei? Básikamente, mi kerido dushi televidentenan, mi tin e buraku ki nan traha, ku no nesesariamente mester ta di e size standard ora nos ta transplantá den tera. Pasobra esei ta un otro segmento ku mi lo bai splika, kiko ta e size di profundidat i hancho ku bo tin ku eigenlijk planta un mata si bo kier ponele den tera pero sin su pochi. So bo kier p'e krese, p'e bira grandi, lihé ku tur esei. Akinan mi tin un mata di Sanseviera òf nan ta yam'ele lenga di suegra. Mi ta gewoon bai ponele basikamente den e burako. Importante ta ku dor ku eigenlijk mi kier pa e mata akinanan no putri, Akinan bo ta mira e reisnan ta kuminsá i nan, Mi no ta bai tapa esaki bou e tera. Mi ta laga e tera yega normalmente te ku akinanan pareu. Ma koba e buraku kaba, kaminda ku mi ta bai, enton mi ta pone mata akinan aki bou pareu ke nivel. Rinanan, ami ta gusta usa mi man nashonnan. Ami sa di bosonan, pero ami ta gusta get dirty, get dirty. Claro, ora bo ta den tuin, mester sinti esaki, mama tera, dushi, heerlijk. Ta encanta. Y esnan cu ta gusta cu handschoen of nan no ke daña nan manicure, dal bay, no ta problema. Ok, ta serele full bon rond, anto bo ta purba di pake, pasobra si bo no pake, anto si bo haña espacionan den e tera cu tin aire, Esei ta neishi pa brui fruminga, kakalaka ku insektonan ku bo no ke. Dus bo tin ku pake bo, ok? Òf bo ta hasi el asin ku bo palma di man asi, òf bo ta sera bo mokete, bo ta hasi asina aki, ok? Bo ta pake ful rònt bon, rònt di e pòchi, pero bo a laga den e pòchi. Sigui yena akinan, tene rant akinan, ok? Ami ta gusta hole tera by the way. Ay, esta dushi no. Mi ta encanta shona. Mi no por, mi no por yuda. Di chikito ku mi ta tin tempo mi ta biba na Kòrsou, ku seis aña di edat, mi ta encanta pasa henter dia den jardin, mi meintanan. Ki ora ku ta bo ta haña Giovanni den jardin ke men. Alright. That's it. E mata kinanan ta den tera. E burakunan ku mi a mustra bosonan ku ta rònt den e pòchi i abou ta zòrg pa e ora nan e mata ki eventualmente su reisnan ta pasa bai den e tera tambe, ta bai yuda e mata ki pa e por krese mas halto, bira mas grandi pa e bonda i yena mas. Awor bo ta bisa, Sí, pero Giovanni, kon serka mi tin ku planta kada mata fo'i otro? Wèl, no tin ègt un vuistregel, pero sí bo ke duna e mata su espasio amplio pa e por no stroba e siguiente bisiña. Ami anto ta gusta usa kada 30 centimeter. Dus ora mi bai planta esun akinanan, mi lo hasi ongeveer uno, dos, tres, akinan. Mi lo planta e next one akinan. Mi lo pone un buraco, planta e next. Y asina bo ta sigui kada 30, 30, 30, 30 centimeter bo ta hasiele. E ta mustra nechi, nan no ta stroba otro. Di mes si ta un palo grandi bo no ta bai sigui kada 30 centimeter. Pasobra e stamp so caba ta bai bira 20. Bon por hasi esei. Dus dependiendo ki tipo di mata bo ta wak e distancia. Pero matanan asina aki manera shrubs of matanan pa yena y hasi un landscaping, 25 pa 30 centimeter ta suficiente. Y un cos cu ami ta gusta usa ta yama mulch. Mulch ta manera palitosnan garna cu bo ta haña cumpra na diferente hardware store y bo ta haña nan den garden centersnan tambe dje Aruba. Y esaki ta yuda pa tene e tera humedo y ta causa ora cu bo no mester muha e mata Kada frekuente, tan frekuente, ya, i e ta hasi bunita tambe. Dus, ami ta gusta stroi e rònt, stroi e rònt, un tiki den e pòchi tambe, ya, i asina nan bo ta sigui. I si bo ke bo ta usa mas mulch tambe pa bo no wak e rant pretu di e pòchi di e mata. I asina nan bo ta planta bo mata, mañana ku Dios ke. Baña bo ku bo ta bai muda òf gewoon bo ke kambia ful bo hardin, bo ta saka ku un shovel na e rant di e pòchi, bo ta saka e pòchi henter, wèleswar ta bai di un par di raisnan ku ta den tera kaba, pero bo no ta duna e mata hopi shòk e ora enanan. Ok? Wèl kesei mi ta spera bosnan por haña hopi amor, hopi goso di e tips akinan balioso kon pa planta un mata. transplantá, tussen haakjes, i ku bosnan por a disfrutá di algu nobo pa bosnan por bai implementá i praktiká den bosnan hardin. Mi kier a gradesí bosonan atrobe pa un otro edishon di nos Tuintje ku Gio i e invitashon ta keda ora nan pa otro siman ku Dios ke bosnan sintonisá atrobe. Danki i kòrda, sigui ta bezig den bo hardin, sigui inspirá bo mes, sigui praktiká i eduká bo mes ku mas ku bo por ku kosnan di hardin i si bo ke susha bo man manera ami, go ahead, just do it! Danki i te otro siman ku nos Tuintje ku Gio! Regata 2024 ta bay bira interesante y grandioso y Nos TV, e canal netamente Boneriano ta bay cubri esaki manera bo a spera. Cuminsando for di shete di october te diesun di october for di nuebor di meinta cu nos programa di meinta cu ta trece bo den e sfera di dianan di regata cu invitado, entrevistanan interesante treciendo e ambiente di regata te den bo cas. Y manera bo a custumbra, Nos TV lo ta live cu nos transmision International Regatta Festival su anochinan cuminsando nuebe di october te diesdos di october. Tur cos ta ranca sali mitar di nuebe djanochi cu transmision cu bo a custumbra cune. Dianan di regata aki na Nos TV, e canal di regata 2024 bo mester ta! Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Danki na Gio cu su tipnan awe pa nos tin un bunita plantacion na cas. Mi ta aprecia masha hopi mes e forma cu e sa e ta presenta esaki dilanti, manera simpel cu nos tur por comprende. Y esnan cu ta gusta mata, sigur ta haña e tipnan cu kisas bo no tabata sa cu bo por haci diferente pa asina ki bo matanan ta bunita na bo cas. Mata ta un kos ku ta alegrá i tene kuenta ku mata ta duna bo oksígeno tambe, hopi importante. Huntu ku mi awe meinta mi tin Sari huntu ku nos, Sari Warnet Kelly i tambe nos tin Ghislaine Rosa. Nan ta di Favi ku ta bai konta nos pasobra tin diferente aktividatnan na kaminda i pa nan yega na e parti final, no mi ta sigur ku despues di esei ainda tin algo, pero dia tres di novèmber ta bai tin un tremendo kaminata. Pero Tin kopi te na kaminda tambe, tin kana kana ku ku baston, ku mi garoti, ku tur esakinan. Nos a kuminsá un rato ku Sari promé, e Sari ta e rivalidatsi terapeut ku ta asina ki perkurá pa e mobilidat di esan ku limitashonnan por ta hopi mas fásil. Sari, kontami un tiki di bo trabou. Bon dia, kon ta bai Ivan? Wèl, manera ku bo a menshoná, Mi tin e tarea di yuda un cliente den su aspecto di recupera su funcionamento den bida diario. Y un di nan ta por ehempel e uso di e garoti blanco strepi cora, cual proximamente dia diescinco di october nos lo ta nos lo tin nos dia di ya concientisacion. Dia diescinco di october ta bay tin e concientisacion riba caya e ora ey. Korekto, pero pa ku esei ya kaba Favi, nos ta kuminsá ya kaba den luna di sèptèmber. Nos ta hasi demostrashonnan riba kaya, manera awe mes nos lo ta den bario di Santa Cruz i San Nicolas. Dus di awo kaba mi ta manda un yamado n'e outomobilista pa ta pendiente ku si bo mira nos ku nos ta bezig ta konsientisando e tráfiko pa ora ku bo mira un persona ku e garoti blanko strepi kòrá pa para p'e i dun'e su preferensia pa e por krusa. Claro, e pasá e ta keda tòg un temor, no? E ta keda tòg un temor pa e cliente òf e persona ku tin limitashon di bista, pero tòg e kier mustra ku e ta movibel, e ke baha hasi su konan su so, pero tòg ta keda un temor ku e outo ta bai para pa mi, sí òf no. Eksakto, i esei ta importante pa nos ta tur aña keda para para keto na dje, aunke nan lo bisa mi, pero Favi mi no ta mira muchu hopi hende den tráfiko ta hasi uso di e garoti, pero mi ta kere ta nos tarea komo Favi i komo tur esnan ku ta usa nan garoti pa para huntu i keda hasi e demostrashonnan, aunke pa e tikinan ku ta hasi uso di tráfiko. E ta keda importante paso sin nos no e ta nos tarea komo FAVI i tambe e persona mes pa eduká e komunidat di e uso adekuá di dje. Exacto, e ta hopi hopi importante esaki, ta djis duna un man, no pasobra bo ta den auto so, ku men si bo ta mira un hende ta bin, si tin algo, tin un obstáculo den kaminda, bo Dun'é un man tambe yud'el ey tin un obstáculo cu kisas e no ta bay mishi cun'é anto pero yud'el e ta hopi importante. Y kico ta importante pa e automobilistanan sa ora nan tin cu cruzamento? Kico ta e tipnan cu bo por duna e chofernan? Locual cu nos ta siña e clientenan cu ora cu nan ke bay haci cruce nan tin cu para. Nan tin ku hisa garoti mita. Tin e moveshon ku nan por hasi di ariba abou pa hala e atenshon di e tráfiko. E momento nan no ta just yega krusa, nan tin ku warda e señal di e outo, sea e outo ta dal un pito òf e nan ta nan lo paga tino ku e outonan a para, osea e motor e zonido a keda stabil. E momento ei e persona tin ku krusa e kaminda. Lihé, no poko poko, pero lihé, pasobra teniendo na kuenta na e regla di tráfiko tambe. Lokual mi tin ku bisa ku a kambia durante aña i mi tin ku aplaudí es e leinan di tráfiko, ta duna ku un persona ku tin un garoti blanku strepi kòrá por krusa unda ke ta deseá, aunke pero. Hulo, Jembo, dikon tantu telefon asina? Homber ruman, awendia bo por konfia. Mi tin 35 kamara instalá na mi kas, full 360 view. Ai no, dikon bo ta kibra bo kabes asina? Wak-ki, ata-ki un seguro ku bo por konfia, kandela, inbraak i hopi mas. Ah, laga Guardian Group bai e extra mile pa bo no. Serio ruman? Mi ta bisa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. Awor ta kua ta zona, Jimbo? Y nos ta continua cu nos conversacion cu Ghislaine, cu ta contando nos un poco di su trabou. E ta trahador social y tambe di actividadnan cu ta na caminda. E kopi te. Ban scucha un rato. Con a bay Ivan, bon dia televidentenan. Si, manera bosnan sa, nos ta bezig cu e proyecto di Kopi Te, cu eigenlijk a bin for di un proyecto cu nos a participa na Oranje Fonds. Anto esey eigenlijk e meta di Kopi Te ta pa nos ta mas cerca di e comunidad, paso e cliente no ta bin Favi so of cerca su famianan so. Nan lo tin e mesun derecho cu cualkier otro persona pa acerca Cualkier caminda den comunidad y haya e mesun servicio cu tur persona ta ricibi. Anto dor di esey nos a bin cu e proyecto di Copy-T pa por duna informacion na un manera interactivo na gruponan specifico cu tambe ta topa nos clientenan diariamente. Den e caso aki, en conexion cu celebracion di dia diescinco di october, lo bay tin un Copy-T. Edishon pa famia i komunidat na Favi pa por duna informashon vooral esnan ku ta enfrentando e problema woki di bista òf tin un familiar òf un konosir anto tin biaha tin sentimiento òf emoshonnan ku ta un ròl ku difikultatnan pa duna e guia òf nan ta sinti tin biaha ku nan no ta hasiendo sufisiente, pero esaki ta e motibu e ora ei pa bin partisipá ku nos na e kòpi te, unda ku e no ta ku nos ta bai bebe un kòpi te, pero e ta un kòpi di te hetrèk ku yen di informashon, eksperensia i edukashon pa kada un di nos ora ku nos topa ku un persona ku limitashon efo den komunidat. Bo sa, esei ta e ta un punto hopi importante ku nos mester keda biba kuné oki ta informashon. Nos nos falta di informashon. Mi ta sigur ku riba boso paginanan di di Facebook òf e otro medionan ku tin e medionan pa komuniká boso ta duna tur sorte di tep. Sí, sigur ku sí. Awoki nos ta bai basta tambe ku e trend, paso awendia tin diferente forma pa duna informashon via di social media. Dus Favi tin su TikTok, e tin su Instagram, e tin su Facebook, e tin WhatsApp. Dus pa nos por yega mas serka di e grupo di enfoke tambe ku ta hasi uso di e medio soshalnan aki. Importante ta ku bo tin miembro den famia òf bo mes ta sinti ku bo bista ta bai atras. Klaro, na e promé lugá bo ta kuminsá bai bo dòkter. Dokter ta kuminsá manda bo hasi bo tèstnan di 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 bista i na momento ke bisa bo sa bo tin hopi chèns pa bo ta bai haña mas limitashon di bo bista. Kisas ta bon pa bo para ketu rato i kombersá ku bosonan ku ta ekspertonan kiko mi por hasi pa mi train mi mes pa si e momento presentá bo ta bo ta hopi leu den bo preparashon. Yes, sigur ku si. Anto einan e ròl di Favi ta presentá. Nos tin diferente Personanan, manera mi mes e trahadó soshal, e terapia di revalidatie, e AOB'ersnan, e guia di aktividat, pero e meta final ta pa yuda bo sigui desaroyá den bo bida diario ku e limitashon ku a presentá. Anto hopi biaha p'esei nos ta bisa bo sa bin favi tuma e informashon pa bo mes. Kada persona su limitashon ta diferente, kada persona su proseso ta diferente. No bai tras di lokual ku informashon di otro personanan, paso kisas nan eksperensia no lo ta esun di bo. Bin buska informashon ante ora abo mes ta wak kiko eigenlik Favi riba tur e terenonan por yuda òf duna aporte den bo bida diario. Hopi bon. Si nos bai un rato bèk serka bo, kon e trabou di bo ta sinta ku e kliente? Awel, e e ta kuminsá, mi por bisa ami ku Ghislaine ta traha huntu. Ora ku nos haya un petishon di yudansa, e promé enkuentro Ghislaine ta hasi un bishita na kas i di einan eigenlijk e proseso a kuminsá kaba. Ku nos ta bai hasi nos ya onderzoek, investigashon, pero por medio di kombersashon ku e kliente mes saka afó kiko e ta deseá. Pasobra por ta su deseo ta hopi mínimo. Kisas e lo e ta e kier un lupa pa e mira ma pa e por sigui lesa of pa por sigui hasi su kosnan na kas. Por ta e ke un tiki asistensia den kushina. Anto einan mi ròl ta kuminsá. Huntu ku e persona mi ta bai wak kiko e por i kiko ta posibel, ki ta e oportunidatnan, ki ta e adaptashonnan ku tin ku tuma lugá pa asina e e funshonamentu independiente por ta posibel. Dus esei ta un bon tip. Loke bo ta bisando mañana awor aki ta si mi ta bai traha un kas, anto mi kuminsá pensa, hey, bo no sa kiko por pasa den futuro. Mi traha un kas un forma ku bo por hasi adaptashon mas fásil. Eksakto. Dus mane. Por ehèmpel, bo ta bisa bo tin un kas grandi, ok, kiko tur ta e adaptashonnan ku mi por traha pensando riba un dia ku mi edat subi. Bo ta e baño grandi kaba, bo sa ku ora ku e adaptashonnan tin ku tuma lugar, el a bai hopi mas fásil. En bes di bai kibra i hasi kosnan diferente. Esei ta un bon tópiko ku bo a trese dilanti, Sí, no? Hopi bon pensamentu. Solisitá pa trabou. Tin lugá pa awa. Hopi nice. Laga nos bai un rato riba tres di novèmber ta bai tin un aktividat mas hopi nèchi mes ku boso ta hasiendo. Sí, dia tres di novèmber nos ta bai tin un fundraising. E ta nos di djesun evento Walk with a Vision i e aña aki nos ke introdusí un yu. Yama Carrera di Wowito, cu ta pa muchanan di cinco te cu nuebe aña. E costo di e pa participa pa ambos, sea pa esun di mucha y e adulto, esun general, ta dies florin y tur fondo recauda ta bay bek pa Favi. Pa Favi. Si. Y naturalmente esey ta un di e tremendo actividad anto no lubida pasobra nos ta drentando november, despues ta december, casi sigur nan tin nan cosnan special cu semper nan sa organisa y nos mainta semper ta sperando bosnan asina aki pa nos por cera e aña tambe cu bunita actividadnan cu bosnan ta haci pa boso clientenan y nan famia. Hopi neches. Tin algo mas ku bo kier a komentá asina aki? E invitashon awor aki ta pa e dianan aki? No, nos ta invitá pueblo di Aruba kompleto pa bin i aportá ku Favi. E ta pa bai bèk manera ku mi kolega bisa pa nos por hasi uso i duna e servisio grátis na nos klientenan tambe ku pa nan e ta algo hopi importante. Isolashon ta un tema hopi grandi na Aruba i vooral den e meta di enfoke aki. Ta importante pa Favi pa nos por saca nan for di cas pa nan bin descubri otro cosnan y hopi biaha bo ta haya miedo cerca nan cu nan no sa unda pa bay dor cu nan tin problema di bista. Anto nos tin cu purba convence nan tambe cu Favi ta nan cas pa nan por yega eynan anto eynan descubri kico tur t'e habilidadnan cu nos por crea hunto. Hopi bon mes, asina ta bishita. Bishita Favi, tuma kontakto ku nan riba nan página sosial. Bo ta skibi Favi, bo ta haña kontakto ku nan. Hasi un bishita, wak e lugá, wak tur loke ku nos hendenan ta hasi pa nos famianan i apresiá e trabou manera semper, pasobra ku nos mester i dje nunka bo no sa kiko ta bin pa bo den futuro. Asina ta yuda un otro pa asina ki mañan ora abo tin mester di dje lo bo disfrutá di e ayuda ku bo ta haña bèk. Masha masha danki pa kompartí ku nos ku esaki. Nos ta bai den un pausa kòrtico i nos ta bèk. Nos ta akinan bibo i direkto for di Do It Center aki na Camacuri. Djis nos tin mas pa bo. Hulo, Jembo, dikon tantu telefon asina? Hòmber ruman, awendia bo por konfia. Mi tin 35 kamara instalá na mi kas, full 360 view. Ai no, dikon bo ta kibra bo kabes asina? Wak-ki! Ata ki un seguro ku bo por konfia, kandela, inbraak i hopi mas. Ah, laga Guardian Group bai e extra mile pa bo no. Serio ruman? Mi ta bisa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. Awor ta kua ta zona Jimbo? Televidente ta gosa un modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta akinan for di Do It Center aki na Camacuri preparando ariba un tremendo evento cu ta cuminsa e ambiente di fin di aña, e ambiente di Pasco ta cuminsa y a caba. Nos ta mirando e trabounan ta tumando lugar parti pafo. Ke men cos grandi bay tin segun e programa ta desroyando. Nos ta tene mas update di Lisha. Awor aki nos ta sinta atrobe hunto cu Stichting Bob den persona di Diante Nuesch cu ta seca nos ta bay conta nos algo di Stichting Bob. Na cuminsamento di e programa nos a bisa cu ta bay preparando e tremendo caminata tambe, pero nos prome cu nos yega na e caminata aki no e ke conta nos un tiki di mashinnan nobo cu nan a ricibi y cual nos kier pa abo tambe sa. Nuesch, Diante. Bon dia Bon dia, Ivan. contento di Con ta combersa bay? cu bo. Sí, danki pa ricibi mi awe mi inta atrobe. Anto cu mil amor nos ta bin atrobe pa concientisa pueblo di Aruba tocante e importancia di deteccion na tempo. Exacto. Pasobra nos ta den e luna di concientisacion. Si bo mira tur programanan internacional, tur ta papia di e luna aki. Ta un luna mundial cu nos ta pone un tiki atencion riba esaki. Y nos ta mira despues cu bosnan a cuminsa opera y haci e promocionnan aki, e concientisacion ta hopi halto. Anto esey ta importante. Korekto, nos ta ripará kambionan hopi grandi den transkurso di aña. Nos ta wak hopi kompania ta approach Bob Aruba pa pidi pa charla, pa asina ei nos por duna e informashon válido na e, òf ya, informashon hopi importante eigenlijk pa e empleadonan, pa nan ta konsiente ku Aruba tin un screeningsprogramma kaminda nos ta purba detektá problemanan den pecho na un fase hopi hopi trempan. Pa asina ei e tin mas benefisio propio pa e persona, no? Pasobra nos sa awor aki mundialmente tur tipo di kanser ta hopi presente. Kanser di pecho ta toka un den kada shete hende muhé. Ta hopi. I na Aruba bo por bisa pa aña nos tin un shen, entre shen ku shen i binti kaso ku ta wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho. Anto E ta impaktá no solamente e persona ku ta hañ'é, sino tambe su koleganan, su amistadesnan, su familiaresnan. Dus p'esei anos ke purba detektá na tempu pa asina ei e tratamentonan hopi pisá ta ménos invasivo i asina e kalidat di bida despues di un tratamento ta hopi mas pa e persona. Awor aki nos ta papiando di ekiponan nobo ku boso ta risibí. Kiko ta e diferensia den e ekiponan aki pa loke boso ta tin òf ta un kos ku a bin aserka, aparatonan ku a bin aserka pa yuda hasi boso trabou mas fásil? Sí, nos ta awor aki den un transishon ku nos ta kambiando di un software programa kaminda nos por bai invitá e hendenan riba un manera hopi mas efishènt, efektivo. Kaminda e servisio ta wòrdu mehorá, no solamente pasobra nos ta bai invitá nos damasnan entre 45 pa 65 pa bin chèk e pecho, sino pa pasobra próksimo aña, des den binti 25, nos ta bai invitá tambe dos, eigenlijk dos programa nobo lo kuminsá, e programa pa detektá kanser na boka di matris i nan nos ta bai invitá e damasnan di desde 24 aña kaba te 65 i e otro programa ta pa detektá kanser di tripa na tempu kaminda nos ta bai invitá hende hòmber i hende muhé pa bin hasi nan screeningnan preventivo. Dus planes grandi tin pa 2025. Entonces esaki tambe ta e motibo pakiko a wòrdu eigenlijk nos a pone placa, fondonan den un programa nobo caminda nos por handle gruponan hopi mas grandi di poblacion. Bo sa, ora cu bo ta papiando asina bo sa traha hunto, pone placa pa crea programanan nobo, e ta duna bo e pensamento di biaha Ku e situashonnan tòg ta alarmante pa e otro áreanan ku ku bo sta detektá? Sigur ku sí. Nos ta kolaborando ku AZV, ku hospital, spesialistanan. Nos bo tin e spesialistanan di tripa ku ta geef aan bo sa awor ta momento pa nos bai den prevention. Ya kaba eigenlijk hopi aña pasá nos mester kuminsá, pero tur kos ta tuma su tempu. I por fin nos ta ei pa binti 25 nos por tin dos programa nobo di prevention, pasobra nos ta wak ku si bo ta na tempo e kostonan ta keda abou i e efèkt riba e persona ta hopi mas mihó. Hopi mehor. E e interesante ta ku boso tin un maneho ora aki di yama boso klientenan, e damanan, bo sa ta tempo pa bo hasi bo kontrol di rutinario. Korekto. Nan ta responde lihe riba esei? Sí, e reakshon ta hopi positif. Ainda nos tin hende sí ku ta bisa, ai no, mi no ta sinti nada, ke men mi no tin nada. Pero shownan kòrda, kanser ta hopi biaha silensioso i ora e ta kuminsá duna su señalnan ya e ta un tiki aanwezig. Si bo ta mas na tempo ta bo benefisio ta mas grandi. Dus esei ainda nos ta nos ta struggle, tin hende ta tin e mentalidat ei òf nan no tin gana, nan ta pensa kisas e ta tuma hopi tempo òf tin kostonan. E ta un servisio kompletamente kubrí dor di AZV, dus no tin ningun kosto adicional pa bo persona tampoko. Kisas ta pensa e molester? Sí, Kisas ta sí. ta e e e miedo principal ku Esei tambe tin hende ta pensa esei ku mene no e no ta konfortabel òf nan tin miedo pa tende ku bo tin algo, pero no paso bo ta partisipá kier men ku bo ta haña tende ku bo tin algo. Pero si mester toka e yori bo ta na tempo. Kon konfiansa nos hendenan tin den boso boso servisio? Nos rating ta 4.5 star rating, dus so tur biaha, tur siman nos ta manda un survey pa e personanan ku a atendé e screening i e reakshon ta hopi hopi positif. Nan ta gusta kon nos ta risibí nan, nos ta purba pone e ambiente mas relax ku por, nos ta komuniká hopi, nos laborantenan tambe, e téknikonan ta ègt papia i yuda bo Posishoná e pechonan, pasobra esei tambe tin su proseso, su math work su tras. Ok. I e e e resultado final ku e pashènt ta haña su resultado ku el a bai tèst. Sí. Ta kosnan ku nos dòkternan na kas kinan mi ta hasi, no, bo na kas, mi ta bisa kas Aruba, ta hasi òf tin tèstnan ku ta bai eksterior pa análisis internashonal Despues bin ku resultado. Sí, pa na Bob e resultado ta e radiólogonan kinanan na Aruba mes ta bestudeer, ta analisá tur e potretnan. Bo tin manera un second opinion semper, pasobra dos diferente radiólogo ta wak kada potret. I si bo haña un doorverwijzing, kisas bon pa menshoná, esei no ke men di biaha ku ta kanser di pecho, sino nan a wak un kambio den e pecho ku tin ku bai analisá verder na hospital pa wak kiko e kambionan ei ta. E por ta benigno, e por ta maligno. Pero e ora ei usually nan ta hasi un ultrasound i un biopte, anto esei si ta bai e patologia pa wak kiko e ta precies. Fantástiko. Nos ta yegando dia diestres di òktober, ku ta e famoso kaminata ku boso ta bin ta anunsiando hopi huntu ku boso partner den esaki ku ta Sagicor. Kon ta ku e último, ta ke ta e último dianan? Sí, ayer a kaba hopi hende a kumpra nan tickets. Nos tin 500 spots so, dus si ainda bo no a kumpra bo ticket mi lo bisa pura. Bo por kumpr'é na Sagicor mes, buska bo banchi ros. E ta bayendo super bon. Nos ta hopi excited, nos ta hopi gradeci na tur e sponsorsnan cu ta duna e door prizesnan, paso nos tin breakfast vouchers, nos tin dinner vouchers for two, nos tin weekend stay, nos tin night stays, voucher di verf pa bo drecha bo cas bunita pa Pasco. Dus nos tin. Pa mi Leuk en allemaal tur e regalonan ku bo por haña aserka pa importante ta bo do mee na na e proyekto aki. Pa esnan ku kisas no a tende ainda na unda e ta kuminsá i kaba i kiko nos mester hasi. Bon, dia djadumingo, dia diestres di òktober. Djadumingo bo ta? Djadumingo bo ta un djis. Mi lo bisa bisti na ros, anto bin support esunnan ku ta den e lucha, esunnan ku a pasa dor di dje òf rekordá esunnan ku a pèrdè e bataya. E caminata aki ta We We Walk We Care, dus e ta echt pa nos steun otro. Nos ta topa cinco ori mei caba na e parking lot di Cuts and Curves na Paradera. Seis or nos ta sali sharp. Nos ta bay cana richting ya Codemsa, bo ta bay abou via Wativos richting Codemsa, de viaduct nos ta cruza caya, nos ta bay richting Pa via anto bai bek via Paradera, Cuts and Curves. E ta un Dus mas e o ta menos un un sinku sinku kilometer, kilometer, e ta correct. un fun walk, si bo ta desea di kore bo mag, pero e ta echt un fun walk. Nos ta bai tin na tur e biradanan chikito, padvinders ku ta animá i ta yuda Leuk, nos, si, leuk. hopi nice, ku ta yuda nos guia e e grupo tambe pa tur hende kana netjes. I asina ei nos ser'é tòg den un un momento edukativo, pero tambe un tiki festivo, paso nos kier selebrá bida i kiko ta e mihó manera pa nos ta uní anto den un aktividat físiko ku ta benefisiá nos tur. Kanamentu sinku kilometer ta hiba bo mas o ménos un ora, un ora i binti minüt, mas o ménos, i a kaba den final lo ta birando un poko mas skur. Nan tin ku Poko bin mas ku. kla. Pasobra ta sa esor di me Ah, inta. mainta. Me Oh, inta mi tabata full trempan. otro banda, otro banda. No. Mi ta bahando di solo. No, Mainta, sorry, sinku my di sorry, mei. my sorry. Mainta, ke mene ora e solo ta biki montiki. Juist, nos ta kuminsá fresh fresh pa Dushi, asina dushi. ei nos haña energia pa nos por kontinuá e djadumingu bunita ei. Sigur hopi hende ta bisa, ah, awor mi a kòrda. Hopi bon, mainta. Hopi, hopi nice. Wel, Diante, hopi hopi leuk mes kombersá ku bo un bia mas. Semper ta interesante kombersá di e temanan aki, pasobra temanan, temanan ku ta toka nos tur. Nunka bo no sa kiko tin pa bo. Ma bibe, ma siña di dje i mi ta purba di sigui dilanti den den e kona aki pasobra ora ke bati na porta bo ta bisa mihó mi tabata sa promé, pero ta kosnan ku bo no sa. Si bo tin chèns awor aki ku nan organisashonnan ta duna bo oportunidat Bo bai hasi un chekeo preventivo, hasié. Paso nunka no ta lat pa bo hasi el. E, no, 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 dime, e por ta lat ora ku bo disidí ku bo ta bai hasi el. Dus hasié na tempu, nan por mira algu na tempu, e, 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 e tempu pa bo tratamentu, tur kos si bo mester haña esei, tur kos ta bai ta na tempu i bo lo, bo lo disfrutá di esaki. Exacto. Hopi danki y un yamada na pueblo completo pa participa, homber, hende homber, hende muhe, Famianan boso bin uní, ban join e caminata, anto na nos damasnan traha bo cita pa e chekeo cada dos aña, no falta e I aña. si bo hañ'ele, atendé kuné. Asina mes. Exactamente. Diante hopi danki, ok? Danki. I nos ta topa bek, nos djis aki rato ora nos ta for di nos break comercial. Felis mainta, un felis mainta, bendicion pa cada un di boso shonnan, tambe personanan na studio, Love you all ku mi corazon a bati. Sonan awe nos tin un dushi toy smak pa boso. E yama webo purá di ham i keshi. Si, webo purá di ham i keshi. Asina yam'é. Alright, nos ta bisti nos hanskun. Esaki ta wòrdu traha stali esun ku sa kome Sta di pan boyo. Esaki ta kasi, kasi, kasi den e rumbo einan. Pero esaki ta wòrdu hasá, ah, ku ham en cheese den djele. Dushon. Eh, juist. Hans kon a kibra dan. Ma, ma, e, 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 e ultimo kuminda ku nos a kome siman pasá ei, haya, pone mi haya hopi forsa. Alright? Alright. Ok. Esaki bo tin mester di dos webo, un kop di chopped parsley, dos kop di chopped ham, chopped ham, si exact sa hende kinan, keshi raspá, dies slice di bread, anto azeta atrobe di nos amigo Eddie. E nomber di azeta bira berdad yama Eddie. Bos ta bos ta kere? Dina sa amor bos ta bos ta wak. Ok. Mester djes pan. Seis. Juist. Alright, nos ta pone esaki kinan. Prome kos ku nos ta hasi, nos ta kita e kaska. Si bo ke bo por laga e kaska, pero Ama ama desde na mi ta come casca. Alright. Asina kinan facil facil den un rato. Ora di diescinco minuut bo ta keda cla cu nele, bo a come, bo a bay traha te cu te cu bo ta cla pa bin cas trobe. Bo mira? Alright. Quiero mandar saludos pa mi amigo Alan. Alan, saludos. Alright. Asina ki nan wak. Y na tur e integrantenan di Nos Mainta! Alright. Esakinan nos ta koy nan, stira nan afó. Pasobra ami no ta come casca. Alright. Ok, awor kiko nos ta hasi? Nos ta corta nan bloki bloki. Bloki bloki. Ok, blokjes. Mane e pan aki ta cumpra awe, pero si bo ta hende cu bo ta bisa no, bo tin pan di anteayer ki pagina no, miho ta, miho ta. E ta mescos cu pan boyo, pan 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 boyo mas tempo e pan tin ta miho e pan boyo ta smaak. Alright. Juist. Ok. Nos ta coge lechi, dos kop di lechi. E, e, e lechi a spat. Sali cu presion. Un kop, dos kop. Right, awoki cu bo man, bo ta hinke lage tupa e lechi. Ta tupa e lechi, wak? Juist. Gewoon sin miedo. Coge primie, saca su mondongo afo. Ah, juist. Mi haci asina aki nan. Bo ta coge paper, boom. Garlic, boom. Tiki salo, paper, anto parsley. Parsley chop. Ta coge webo, tira den dje. Oké, awor ban ke e ham. Vamos ta prepara e ham. Nos ta coge e ham, asina aki nan. Mi ta pone tur e ham aki pasobra mi ta gusta un ham. Right. Ay Dios, nos a sa keda ta bisa mi ki dene. Ok, nos ta tira tur e ham asina aki nan. E ham den dje. Wak, ora ke ta asina aki nan, bo ta bira e ham di otro banda. Wak con largo e ta, e ora bo ta cort'e di meimei. Wak? Asina aki nan. Anto e ora bo ta chop. Corta un chikito. Tira den dje, budum. Boom. Si un mas pa bai. Un mas pa bai, un mas pa bai. Sa ki Xiomara ta gusta come? Xiomara ta gusta un pan cu ham. Bo sa? Puntr'é, puntr'é, ora cu boso, boso topa Xiomara di Telarua, puntr'é, Abo ta gusta pan cu, pan, pan cu ham? No bisita ken a bisa boso. Ok, nos ta kohe nos keshi. Tira den dje asina akinan. Alright. Enton nos ta boli hinka man den den dje atrobe. Ta boli hinka man den dje. Ta kon fácil den un rato bo ta bai traha un web purá yená ku ham ku kesh. Oke? Wak, esaki, esaki ta e mansa. Wak e mansa? Oke. Nos ta sende nos stof. Pone azeite a kenta. Juist. Anto, nos ta bai kumsa dorea asina akinan. Pone un sal di webo. Ami no sa dikon bos ta hari. Ta dushi. Ora ku bos bai prub'é bos ta bai wak kon dushi ta. Ke? Ora asina kinan. Ke? Ora ki sieta un tiki mori, tira un tiki breadcrumbs den dje. Esaki ta. Un webu moli. Oke. Sta tira un tiki breadcrumbs den dje. Juist. Oke, awor si. Sta traha nan na bala, pone nan. Traha nan na bala. Pone nan. Fácil, fácil, fácil. Ey, ayer, bo sa cu ayer mi a topa un señora cu ta gusta wak nos, nos mainta, no? E di cu mi, e ta, e ta gusta e guy ey. Mi di cu ne, cua guy? Ivan. E ta gusta Ivan. Mi di, ah, ok, ok. Mi di, Ivan ta lief, no worry. Ok. Nos ta bai pa un mas. Asina ki nan. Un mas. Alright. Nos ta pone esaki. Nos ta pone nos kutu. Ok. Awor aki nan, nos tin nos azeta ta kentando. Kiko nos ta hasi? Nos ta kohe un pida ham. Ate, ate ta hasa. Ok. Nos ta kumsa drei suave. Den bo planta di man. Ok. Anto despues bo ta prime asina kinan dun'e un forma di webu. Ok. Ok. Un webu. Alright. Ok. Ta bai bek e otro. Si boso haya chens, korte, korte ham un tiki mas chikitu. Ta hasi ku manera golos manera ami. Alright. Ok. Nos ta kuminsa tira nos prome ham, nos prome webu. Di dos webu. Di tres webu. Di kuater webu. Ey, nos tin kuart, un kuart paki kaba. Ok. Un kuart paki webu mi ke mene. Juist. Necho. Sa ami ta gusta wak un webu ora ke ta hasa bon. Ta mane tembla no. Juist. Alright. Sa kita nos man. Ep, mas sushi ta yo tambe. Laga mi limpia un rato. Juist. Esaki kinan. Serema op e mesa. Wak den un rato ba traha un kodushi. Ku tur hende ta bira loko ta duna. Ablief? Ah, bo sa. Na, na, kabi bisa mi. E webo ta mustra bon. Ok, esaki ta, nos ta lag'é kushiná un ratu. Ta limpia e mesa. Rema op e konan kinan. Wak, bo no por kere, no? Pero wak den un ratu bo hasi henter un plato kinan. Anto ku kiko? Ku pan. Ku pan. Juist. Juist. Oké, nos ta kita e otro tambe. Alright. Awor kiko nos ta bay hasi? Nos ta bay koy papel un rato pone pa e tupa e azeta ora ku nos aki. Aki. Alright. Jesus, mira huevo aki. E, e. Esaki ta webi gai. Esaki ta webi gai. Webu dushi. No, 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 tin, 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 tin webi gai. Toch? Alright. Nos ta paga e stof. Snekinan. Juist. Oké, nos ta bisti nos hanskun. Ate. Otro maresa. Nan mi kohe otro. Otro ki tras. Se, epa. Juist. Snekinan. Oké. Nos ta pone nos plato. Nos ta pone nos webonan. Oké. Necho. Necho. Alright. Y chonan? Boom, boom, boom. Jeff su Jeffrey webo purá di ham ku keshi. Spesialmente pa boso na studionan, bos tin ke por be. Bos ke wak, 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 wak. Wak, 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 wak. Wak, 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 wak. Wak, ay mi Dios. Mi sa ku, mi sa, mi sa ku bo, boso ke pero e ta dushi. Chonan, laga mi ta te otro siman i bon bon, te despues. Uhmm, Jeffrey ora ta den cushina ya bo sa caba aki ta spera nos yo nan. Cos dushi, cos bon y recetanan cu abo tambe por traha na cas. Vooral e fin di siman kinan, bo ta bisa awo mi tin tempo pa cushina? Awel check out Jeffrey su recetanan facil y sabroso. Hunto cu mi kinan e cara conoci, pasobra esaki ta, bo sa, ora bo drenta aki den, te sa di A te Z una de las un feneta ta den lugar kinan na na Doet na Camacuri. Y ta pesey mes nos ta bay haisa Ku no solamente e wikènt akinan bo mester kinan pa e sekshon di Pasko ku nos ta habriendo, mi ta yama tur kos, tur kos ku tin ke ber ku dekorashon pa Pasko, pero tambe pa drecha kas. Un ratu pasá nos a rekordá tur hende ku esaki ta e temporada ku tur hende ke bai, ah ban ban kambia lusnan, ah ban kambia lampi, ban fèrf, ah no pero ban ban drecha e kechi kaminèt, tur kos nos tin aki dena. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Manera Xiomara ta bisa, ta un berdad, na Camacuri nos tin tur cos pa drecha cas. Nos ta specialisa tambe den, nos ta contratista den cu e coriente, si tin algo di coriente a pasa na bo cas, djis yega cerca nos. Nos tin mi coleganan ta yuda bo di A te Z. Di berdad e parti coriente ta hopi importante, pasobra hopi biaha algo ta daña of ta kima na cas, Nos un sa di e parti einan i pa bo haya hende pa bin pa drech'é, e ta un dolé kabes. E ta un dolé kabes, pero kinan Xiomara, nan ta haya e ekspertonan pa yuda nan, di kuminsamentu te na kabamentu. Esei ta un bon servisio. Sigur. I tambe mi kier a rekordá nan ku arosa den temporada di kalor, nos tin nos famoso Temblu airconan den stòk, ke men pasa libremente i bo ta fria bo kamber full pa bo no ta den. Instalashon i eseinan ta bai? Eseinan tambe bosonan ta yuda hasi? No, e instalashon si nos no ta yuda hasi. Nos ta djis gewoon bende bo e airco. Korekto, si. Pero e airco ta bon? E airco ta super, tin su garantia, tin tur kos. Nos tin e garantia si di tres luna. Pa tanto pa e indoor e outdoor. Pero wara bo resibo. Aha, esei mi ke puntra tambe, nan ta yuda tambe pa spar di resibo? Por alo e recibo no yega bo sa di coriente no? Si nan mes chama receptor nan ta un inverter ke bini esei ta un cuando bisa e ta algo cu ta yuda bo pa spar hopi hopi coriente mes foral awendia cu coriente ta un tok un tiki halto ke men e ta yuda ke men pesey nos te. Bo tin di chikito bay te esun di mas grandi? Mi tin di chikito di diesdos diesdos diesocho binticuatro 36 36 mil BTU si nos tin tur eseinan den stock. Pero tambe manera banda di esei, manera nos ta bisa atrobe, nos ta arma kashi di koriente tambe. Bo bisa bo ta trahando bo kas. Bo mester arma bo kashi koriente, no tin niun problema. Trese, trese serka nos, nos tin akinan na Kamakuri, nan ta arm'é di kuminsamentu te na final pa bo. Si, nan ta arma full Esei tambe completo. hopi hende kisas no sa ku bos ta duna e servisio nei. Korektamente. Nos ta arm'é i e ta gratis. Bèrdat? Esei ta gratis. Wow, Ke esaki men ta algo hopi djis bon. trese bo cash. Bo sa vooral pa hopi hende ku kisas ta renovando, ta restaurando òf nan kas ta den konstrukshon ora aki, atrobe bo mester drecha esaki, bo mester kambia esaki, yega kinan e ora. Korekto. Djis gewoon yega. Yega ku bo kashi, kumpra bo brekernan na Kamakuri, kumpra bo kashi di tur kos, atrobe nos nos koleganan ku ta spesialisá den koriente ta yuda bo ku tur tur breker, waya pa instal'é, Noem maar op, tur tur kos. Lag'é kinan i nos mes ta arm'é pa bo, ke men nos ta yama bo, Esei bo ta ta mihó. conoce. Esei ta hopi mihó. Ku boso mes ta hasi tur kos. Nos ta hasi Ke men bo tur ta kos. pèrdè tempu buska esaki, buska esaki. Exacto. Un lugá tin i einan bo ta hasi tur kos. Korektamente Shamara, ke men no kibra kabes, no bai niun otro kaminda, kinan mes. Djis gewoon laga bo kasha koriente i nos ta Bo sa arm'é. ki tambe mi gusta ta ku e departamento ora ora ku mi papia ora di lampi, di lus, etcetera, Boso ta amplio den esaki. I mi sa ku semper e temporada kinan tur hende ke bai drecha kas. Tur hende ke kita ku bieu afó, tira, pone ku nobo, ku mas moderno. Mas moderno. Ku tin awendia asta esakinan ta bini manera ta yama nan smart pasobra nan ta mas efisiente. I tur esei boso tin tambe kinan? Korekto Shamara. Tur eseinan nos tin lusnan di di leds, manera bo ta bisa smart, ke men tambe ta otro banda ku bo bisa hey, ta spar koriente. Tur model, tur sort di tipo ku bo yega aki na Kamakuri bo ta haya. Bo ta haya di blafon, bo ta haya di outdoor, indoor, bo ta haya esunnan di pa trapi tambe. Bo mester sa pa bo no Trapi ta pa bo no trobeka. bunita. Hopi, Ma wou hopi un par bunita. ku bo ta pone na trapi hermoso. Esei Si, tambe bo sta nos ofresé. nos ta aha, den tur sort di koló tambe si bo mester, den bo brons, den bo blanko, antique brass, no maar op. Mi tin tur esenan ku por yuda ku ta na bo gusto. I bo ta choose e koló ku bo kier. Mesun kos, lampi pa pafó. Yes, outdoor. Bo tin Outdoor. tambe? Mi, nos tin tur esenan outdoor, indoor, pa blafon, chandelier, tur esenan yega No, kinan. Para chandelier ku boso Masha tin bonita. di kristal, no? What? E konan kita gewoon, bo ta kere ku por, Amazing. por cierto ta den kasnan manera di hende famoso so, hende multimillonario bo ta wanda, pero aki den bo tin nan. Bo tin nan, si, pasa. I tin den tur tamaño, ke mester bo ke algo chikito pero simple, pero hermoso tine, bai tene esun di mas grandi di Mate. estrambótica ku bo kier. Asina men Shamara, ke men bo por kis di kiko bo kier. Di manera bo Shamara bisa di di e grandi te na chikito. E i lampinan tambe gewoon e standingnan, boso tini tambe lampi Nos tin bunita. lampi dis bunita, si. Hopi bunita. Asta pa e nagkasha boso tin echt konan, ami ta yama nan konan apart. Bon ta haya nan tur kaminda, bon ta wak nan tur kaminda, esei mi gusta pasobra ora bo ta bin hasi bo kompras, bo bo kas, si e proyekto ta bo kas, e ta bai ta zuiver, e ta keda master. Korektamente. I sin lubidá bo a bisa si bo tin mester bo bombio ku ta leds tambe, ku bo ta haya na diferente koló, bo ta haya den daylight, bo ta haya den warm white i bo ta haya den soft soft white. Ke men ta bo ta bo choose ta bo choice den esei. Ke men i tambe den tant kua wòt ku bo kier. Ke men tambe ta algu ku ta hopi bon pasobra nan ta leds, nan ta gasta bo ménos koriente. Ke men esei ta hopi bon tambe. I nan ta dura mas largo, no? Nan ta bai So tin ora hopi bo sa largo. ku nos ta haya e sorpresa di se fue la luz. Anto tin ora ta hasta hasi manera un daling, bolbe bin bek. Bolbe bin bek. Esaki I no ta kima, ke men nan nan ta Exactamente. nan ta bon marka i bon kalidat. Korekto, si. Tambe mi kier a laga sa, bisa di esei, ku nos tin pa kon artíkulonan pa kas. Nos tin manera comforter, nos tin service sets, nos tin tur local djis gewoon imagina bo yega na Camacuri, so hopi hende ta pensa cu por ta Camacuri ta un contratista. No, nos ta contratista so. Nos ta nos tin articulo pa cas, nos tin articulo pa jardin. Bo ke traha den bo jardin, bo tin bo chapi, bo tin bo halador, bo tin bo hark, ke men nos tin tur esenan. No, pero p'esei pasobra proyecto cas riba su mes ta indoor y outdoor. Indoor y outdoor, Y si. manera bo sa ke awa cay aki aya, anto ya nos tin e famoso Of yerbanan den yerbanan. cura. Asina Y tambe mes. mashinnan pa corta yerba Pa cu ta mas facil tambe. Ama usa un par, poco dia aki mi usa un mashin di corta yerba. Nan ta bisa, ay, pero hende muhé ta haci cune. Pakico no? Nos, nos awendia ta tur cos nos por haci. Si bo kier bo por haci tur cos. Pasobra aki den den Doet mes na Kamakuri nan ta hasta siña bo y mustra bo con Con pa pa handle cu cierto toolsnan, cu cierto machinenan ke men por por. Ya mi a traha cu un corta yerba fantastico. Y no sa cu pa fin di aña bon ke pa bo bo cas musa mane the jungle tampoco, yena cu pata pata di mata, ke men bin akinan hasta pa e hermènde nos tene. Exactamente Shamara. Ke pa e parti di esey pa toolsnan pa hardin. Nos tin tur esenan i tambe nos tin e trobe, mi koleganan, nos ekspertonan lo yuda bo ku kon pa traha kunele, kiko kon pa su mantenshon tambe lokual ta hopi importante. Por ehèmpel ki oil bo ta usa, tur kos, ki hèrmènt bo tin ku usa, si e ta hand tight òf e no ta hand tight, tur esenan sa lokual ta hopi importante pa bo no daña bo bo daña bo mashin. I tambe ya, manera nos a bisa e onkruidnan ta bin halto ke men nos tin tur nos tin e veneno pa esei pa bo pa yuda pa e weed killernan pa yuda pa bo sa bo ta keda masha bunita me den kas. I di berdad bosonan tin everything kinan ta yega bo tin ku yega ku bo lista hasi nos pregunta mes como a bisa di verf tambe bosonan ta konosi pa tin bon verf hasta pa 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 paden atencion hopi hende ta pensa ku ora bo bay verf paden Bo no por ke holó. Nos no ta bende e kosnan ei ku holó fuerte, laga e kos pa kos di pasada. Awendia fèrf no ta bin sin holó. Fèrf ta bin sin holó. No mester. Bo ta fèrf no tin holó i esei ta ideal pa paden indoor. Korektamente. I tambe mi por bisa si ainda bo ta sinti e holó ku bo ta bo no ta kon bo ta sinti un tiki inkonfortabel ku e holó, nos ta bende un likido spesial ku bo ta tira den e fèrf i. Na tur sort di holo, bo ta haya holo di lamunchi, bo ta haya holo di strawberry. Mihó ainda. Mihó ainda. Ke men niun dolor di kabes tokante esei. Lo basha esei tòg, pasobra ora ta hole mas dushi na kas. Mas dushi ainda, si. Pero yega kinan a bin ku bo proyekto. Bisa nos ki bo ke hasi. Saka potret, tambe hopi biaha ta yuda, no? Bin ku proyèkt di loke bo ke hasi, si e ta indoor, outdoor, laga nos yuda bo. Exactamente, nos ta yuda bo, nos no tin problema k'esei. Djis bin ku algo, bin ku bo proyecto, men Xiomara ta bisa, y nos ta, nos ta all out p'esei. Nos ta kla pa yuda te na final. Si, pasobra tin ora tambe bo no tin idea, no? Bo ke hasi algo, bo ke transforma algo na kas, pero bo no sa muchu bon ki, ki bo por hasi kuné. Anto ki den, mi sa ku boso ta hende hopi kreativo, ke boso tin hopi idea, y atrobe konan ku bo mes por hasi. Hopi biaha nos ta pensa, ay, cierto conan no, tin conan facil cu bo mes por haci. Ora mi ta bisa bo mes, nos damanan, nos caballeronan di me, pero nos damanan por haci nan na cas. Sigur, sigur cu si. Nos por haci, nos por yuda cu tur esey y nos ta yuda e damanan tambe. Ya, tin biaha te haci nan ta bisa, ta bay un tiki mas leu, nos ta bisa nos por bisa duna advice na e caballeronan tambe. So tin hopi biaha por ta, osea, algo cu anos sa, anan no sa. Pero nos ta ei tambe pa yuda tur hende, no tin problema ku esei. I asta kon pa traha ku e toolsnan, pasobra tin ora tambe bo ta wak un tools, bo ta bisa mi ta bai us'é, pero bo no sa bon kon pa traha kuné. Laga nos yuda bo den esei. Exactamente. Mi ke gradisí bo hopi, danki. Nos a hasi manera un tour kidennan di kiko tur bo por hasi, pero asina tin sina hopi departamento ku nos mester ful un dia pa nos papia di tur lokual ku tin aki den den Doet Kamakuri. Korekto. Tambe mi kier a agregá, tambe mi kier a agregá ku nos orarionan lo ta bai ta den temporada di oktober, november, december, esta den oktober kaba. Kuminsamentu di, nos ta bai kuminsá habri djadomingo aki na Kamakuri di nuebe pa dos. Den siman di oktober dieskuater te ku december nos tin un otro orario ku lokual ku ta bira di shete ora i mei di mainta pa shete ora di anochi. Di henter siman ke men ki ora ku bo pasa den dia nos ta habri ki ora si bo tin un break djis pasa pasobra nos ta bai ta habri di shete ora shete ora i media di mainta te shete ora te shete ora djanochi diasabra mesun kos i djadomingo di nuebe pa dos nos ta habri ke men pasa nos ta habri anytime ku brasa habri ta warda bosonan. Sigur ku si, un tremendo servisio por sierto ku mi haya mi smecha, mi smet en dorlas Danki na e hende bunitanan di kiden. Bo ta wak un kos ta? Asina nan ta trata bo ora bo yega kiden. Bo sinti bo na kas na Doet. I e wikènt aki nan ta kinan bo mester ta na Kamakuri. Nos di pasa pa un chiste di dia ku Bajaka i aki rato nos ta bèk na Doet na Kamakuri. Esaki ta un chiste di dia, chis pa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. E gai ki ta pichiri pero e ke biba a la grande. Bo sa kon e ke bai restaurant na kau, el a bai un di restaurant na kara ei. E di ke gai, e di ke waiter, bo sa kòrda ku kos ta berans, mi sa kos no ta muchu pinta makamba, plaka ta poko slow. Bo sa nos ta den un situashon fastioso den e tempunan aki. Kiko bo por rekomendá mi? E gai di kuné un otro restaurant. Aki tin un yu ta puntra su mama, Mami, dikon bo tin hopi kabei blanku asina? Mama di kuné, Mi yu, ah, pasobra bo sa, kada bes ku bo hasi mala mucha, mami ta haña un kabei blanku. Oshi, Ta kiko mami a hasi ku oma ta ful kabei blanku asina? Esaki ta un chiste di dia, chis pa bo drecha bo dia. Corda bo cu mata, ta pa cambia bo carica. Gaha. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Arubinsens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo Amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos Palo Santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda spiritual. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Nos ta bek pa nos continua cu mas di nos invitadonan special cu nos a invita nan pa nos por combersa cu nan pasobra diadomingo awo ta bay tin un otro actividad. Despues cu bo lanta mainta bo cana haci nechi, comporta y duna parti na Stichting Bob Ku su kaminata espesialmente do kanser bo ta bai fresh up pasobra djespei nan bo ta drenta Expo Salud. Esaki ta tuma lugar den Renaissance Convention Center i mi a invita mi amiganan di DVG pa nos por a papia un tiki ku nan over di henter e preparashon, e ultimo detayenan ku ta tumando lugar i mi ta sigur ku e ta bira un expo sumamente importante pa bo tira un bishita. Mi a invita awe Dahariana Evers ku ta huntu ku nos i tambe mi amiga Shuret Cruz ku tambe ta ku nos pa asina ki nos por kombersá un tiki. Nos kuminsá un ratu ku Shuret. Shuret, e aktividat ta grandi atrobe i DVG ta bisa nos ta importante huntu ku algun otro organisashon pa nos por presentá e proyekto grandi Sí, aki. un felis mainta Ivan, tambe sigur na bo televidentenan. En bèrdat nos ta den ful preparashon último dos dianan. Pa locual ta e Expo Salud, promoviendo salud y bienestar, 2024. Esaki di tres aña consecutivo cu nos ta organisa esaki, Departamento di Salud Publico conhuntamente cu Plataforma Promocion di Salud y cu ayudo di Ministerio di Salud nos ta organisa esaki. E aña, cada aña ta bira mas grandi, nos ta hopi entusiasma pa esaki y contento tambe. E aña aki tin mas di 28 diferente stakeholder ku ta partisipá. Nos a haya basta ku nos mester a nenga nan lastimamente. Si na último momento Tanto lugar tin. Si, eksaktamente. Bo mester mas e vibe ta subi, mas nan ke partisipá, pero lamentablemente nos ta un máksimo nos por a karga. Pero e ta birando grandi e manera mi bisa tur hende nan ta puntrando ansioso pa pa bini djadumingu aki ku lo ta manera mi bisa dia diestres di òktober na Renaissance Convention Center. Di dies or di mainta te ku kuator di atardi. Dies or pa kuator, For e ok. dies or e porta ta habri. Pone asina, e porta ta habri dies or, te ku kuator, pero promé ku dies or tin ta bai den aktividat tambe ku diski mi kolega Dahariana ta bai duna mas informashon lokual kiko tur ta bai sosodé promé ku dies or di mainta. Loke ta hopi importante ta pa menshoná ku e parkeo ta grátis i tambe e entrada kompletamente grátis. Importante, importante esaki ta bai ta. Nos bai un rato pa tene tambe di Dahariana. Dahariana, mi tabata di hasi e pregunta pero mi a komprende den su introdukshon Cu prome cu dies or tin un otro algo pendiente, esey ta ansioso, kico ta bay pasa? Sigur cu pa bo, cu ami cu Shera nos hopi sincronisa asina, no? Si, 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 si. Si, no, hopi danki pa oportunidad. Manera bo a menciona eigenlijk caba cu un di nos stakeholdersnan, dus un di e bootnan ta di Stichting Bob, dus nos ta invita hendenan in principio pa vanaf seis ora y mehinta Bai join e caminata, e fun walk and run, desde di Cutson Curve area y asina ora nan bai bai cas, bai refresca nan curpa, anto esunnan cu ta desea di keda activo cu nan paña sportief, dies or en punto nos tin un zumba ta cuminsa dilanti Renaissance Convention Center, dus esey kier men cu e personanan cu kier participa at least un diescinco pa binti minuut prome cu esaki wak bo ta para inanan pa bo cuminsa cu bo zumba y despues dies or nos ya e porta ta habri oficialmente. Ku hendenan por kuminsá hasi nan chekeonan, kuminsá wak e diferente boothnan. I nos tin tambe djesenor nos tin un yoga, chair yoga tambe ta bai ta aktivo dilanti Renaissance Convention Center. Dus esunnan ku kier ta aktiv henter dia tin e aktividatnan aki pa e muchanan tambe pasobra mi sa ku mayornan tin e ultimo dia di vakansi e dia aki. Dus kon pa klausurá esaki di un manera aktivo e muchanan vanaf djesdosor te ku kuator nan tin maskota wiwi ta bai hasi aktividat físiko ku nan riba weganan riba wiel. Esei tambe ta parse den área dilanti di Renaissance i pa e adultonan i muchanan ku kier hasi den parti paden. Nos tin un grote ganzenbord ku Ibiza ta organisá mei mei den e expo. Hopi bon. Bo sa hopi biaha mayornan kier haña oportunidat pa pa skucha lokual e profeshonalnan tei pa splika, pero Nan no tin caminda pa laga e yunan, anto e yunan tambe ta join, anto tin un lugar pa entertain e muchanan, anto esey ta hopi nice. Sigur sigur, dus e mascota Wiwi ta un hopi conoci, e ta paharito popular y mi ta haña asina tremendo pasobra e muchanan ta gusta haci actividad, competi contra di Wiwi tambe, pero bo sa nos tin organisacionnan cu ta bay focus riba e e mucha chikitonan cu ta nos afdeling di jeugdgezondheidszorg mes, nan ta bay papia over di e programa di Cultubuffet, over di School Saludabel, Nos amiguito Preki tambe ta bai tin diferente informacion djesaki, ta bai tin fundacion pa nos muchanan, nos tin My Safe Place cu ta parti di salud mental di muchanan, Respaldo, Stichting Hunto. Dus pa esunnan cu ta chikitin nos tin informacion area cu nan por bai, haña premionan chikito, participa activamente. Pa e hobennan cu ta interesa di haña mas informacion y Participa den Ganzenbord nan ta bon bini, pero esunnan cu ta interesa cu ke bay studia den area di medicina, nos ta contento cu e aña aki APE y Xavier University ta bay tey pa comparti informacion pa esunnan cu kier bay studia of pa medico of pa verpleegkundige, dus e ta pa un dia pa full e famia. Nos bay bek cerca Juret. Juret, ora nos yega nos tin haña un forma cu nos ta mira manera un plataforma na unda tal booth ta, kiko esey ta, con e guia aki lo bay ta? Sí, sigur ku sí. Ta bai tin informashon di e diferente butnan, pero nos ta bai tin tambe un, mi ke sa, un sistema ku bo ta kana, di moda bo por ta sigur ku bo ta pasa na na tur e butsnan. Dus esei ta bai ta disponibel sigur. I ta bai tin diferente screens rònt tambe ku diferente informashon, ke men e ta bai ta grandi. E ta bai ta hopi, hopi grandi, hopi, hopi grandi, importante esaki. I naturalmente den e minütnan aki mi kier a duna bo e chèns pa Invita tur hende of si tin algo mas cu bo kier menciona, haci awor. Sigur, algo cu mi colega por ta no a haya chance ainda pa menciona cu ta hayando hopi reaccion p'ele ta locual ta e lezingnan. Nos ta bai den diferente charlanan di profesionalnan, dokternan cu a duna nan mes op pa bini y duna e informacion aki. Dus nos ta bai tin informacion riba locual ta e topico di aña aki ta obesidad. Ban papia di obesidad. Anto esaki ta debí na e investigashon steps ku nos a hasi na binti binti tres. E resultadonan tabata basta alentador. Dus e ora ta importante pa nos kuminsá papia riba obesidat. I e dòkternan ta bin papia ora ei riba lokual ta e kon nos environment ta bezig ta afektando òf enkurashá obesidat. Tambe topikonan ku Dus obesidad no solamente ta un cifra riba bo riba bo schaal, pero tambe kico tur e ta nifica, kico ta e e e factornan cu e por ocasiona, kico por ocasiona bo salud. Nos tin dokter Franca cu tin papia over di cancer di tripa, dus Tópikonan hopi importante, interesante, dus tambe nos ta invitá komunidat pa tei trempan. Nan ta kuminsá for di diesunor kaba nos ta kuminsá ku e diferente charlanan aki. Esei ta esei ta unu ku ta hayando hopi reakshon. I sí, e invitashon ta na komunidat. Manda mi kolega bisa, di mucha te ku adulto mayor, e ta pa tur hende, yega pa tur hende tin algu pa hasi. E lo ta un dia familiar, ta bai tin door prizes, ta bai tin premionan pa e muchanan hasi wega, dus e ta bai ta un dia sigur hopi ameno den famia. Hopi danki naturalmente pa apseptá e invitashon manera semper, Hariana tambe. Hopi hopi nice mes esakinan i danki tambe na bo Juret ku nos a invitá bo. No lubidá e diadomingo aki Dies ora i mainta i si bo ke zumba un tiki, yega un tiki mas tempran pa asina ki prome ku e porta habri bo ta drenta to kansa. Nos ta bai den un pausa kortiko, nos ta bek ku kasi kasi parti final di otro edishon di nos Mainta. Nos ta bek djis aki. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Bibi directo awe for di Duet Kamakuri. Awe ku ta un dia special shona. Nos ta habriendo un otro fin di siman y un fin di siman di Duet Kamakuri Alicia. Y ta pesey awe nos ta trece un tiki. Un tiki di locual cu ta spera nos tur e fin di siman akinanan, caminda cu nos ta habri, ami ta yama oficialmente nos ta habri temporada di Pasco di fin di aña cu bosonan akinan na Duet. Sa ki Sigur ta e cu fin di si. siman cu bo ta bay worde inspira. Sigur cu si, pa nos e ta un fin di siman druk, hopi, oh ya, pa nos ta hopi trabao, actividad, dus si nos ta pura pa mañan por yega pa nos por habri y pa tur hende por wak kico nos tur nos tin ofrece. Anto Lisha tanto pafó komo paden di leu na yami ta kere di ora e avionnan ta bahando kaba, nan ta bai wak e display ku bo ta bai tini dilanti di Duet. Sí, nos ta hasiendo nos best, dus tur kos e final touches ta manera tur hende sa final touches ta ultimo dia, dus entre awe ku mañan, no entre awe ku mañan durante dia tin e final touchesnan, awe nochi nos ta hasi e loke ta e parti di lighting, bo mi sa ku nan ta bezig kaba pafó i. Prepara pa mañan. Ki ora nos ta start sali mañan? Sí. Officially. Oficial nos ta habri e tienda seis or, so eigenlijk Kamakuri ta sera diesdos or. Dus mañan entre ocho pa diesdos nos ta habri, despues nos ta dal sera. Mañan tardi seis or nos Santa Claus ta bin y ta habri e porta unda oficial nos ta bay drenta e Christmas World akinan na Kamakuri. Dus enan di seis or pa shete or mi tin sky ku ta bai entretene tur hende, dus bo pone ambiente kaba pafó pa asina bo yega bo sinti ku tin akinan tin ambiente. I di shete or pa nuebe or nos tin grupo di Betico. Grupo di Betico ta e e banda di e momento, banda di Aruba, banda di Pascua como bo debe. Dus anan lo tei pa tur hende ku ta presente ku ta bin wak nos Christmas department i por bai pafó. Pa asina por disfruta di e banda tambe. Dus tin full un ambiente ta going on parti pafó. Sigur cu si. Y naturalmente portanan lo ta habri pa haci compras di biaha. Sigur di biaha. Y nos lo wak kico ta e trend e ora e temporada aki na color, e decoracion, e conan nobo. So semper tin conan nobo tur aña bo sa conan masha ami ta yama nan humoristico leuk cu tambe bo por hinca den kerstboom of bo ta decora indoor of outdoor. Pa tur e detayenan mañan bo mester kinan. Pa ora seis or e portanan habri bo tambe ta bin, bo ta e prome ku ta bin hasi bo E prome ku kompras. ta bin hasi bo kompras. Nos ta bai tin un algun tastings akinan den, ta bai tin algun snackjes, nos tin un cooler ku nos ta bai bende ku e bebe. Dus. Tin tin ambiente, tin ambiente Ambiente tin, ta akinan. abo mester yega. Abo mester yega y tocante e color di e temporada, tur hende por wak caba eigenlijk cerca nos loke a resalta, mi no por bisa oficial cu esaki ta e color, pero loke a resalta cerca nos kinan hopi tabata cora. Entonces e cora bo por wak den E ta kerstboom, classic, si, no? ta Pero e e classic classic. akinan ta ta haci su entrada atrobe. E ta haci su Pasobra un par entrada di aña atrobe. pasa nos ta wak e colornan ta keda varia, no? Tur Si. otro color. Pero awo Karaoke mens, this is my season, ami ta take it over. Y pero eigenlijk tambe cada hende ta dicidi kico a nan ta nan ta decora na nan cas. Loke ami bisa cerca nos loke resalta ta e cora. Pero cada hende ta kies loke cu nan loke nan ta decora nan cas, bo tin riba internet cu tin X colo, dus esey semper ta keda open na Kico cada ta e hende, e si. trending, pero atrobe Kisas pa mi tambe e clásico, ami ta yama e clásico sobra un Pascu sin e color cora no ta Pascu. Pa mi cora cu berde, cora cu berde. Si, anto bo ta bay wak hopi akinan na Do It claro, tin tur color. Si, tin tur Abo ta color. dicidi ki bo ta haci, pero tambe probecha manera nos a menciona un rato pasa di e luznan, tanto pa den e kerstboom, tanto pa pafo, of simplemente tin hende ta bay haci e Noche Buena, bo sa e comementonan, Lisha, Nan ke dekorá mesanan tambe. Nan ta pone sierto mesanan pa, pa, por ehèmpel pa bufé. Bo ke pone lus ariba man, bo ke tira hasi un dekorashon, Nos bin tin akinan, tur yega. esei nos tini, pa esun ku famia ker hasi, nos tin e sets pa bo si bo ta desea esaki ku ta toka e tema di Christmas. Dus nos tin kelki, ma bo kabi saka kelki super bunita ku mi no ripará mes tur Di e loke dianan ta di aki. kas tambe bo haya Si, tur kos nobo. si, tambe tin diferente kos nobo. Dus ta bo falta pa te mañan. Pa Bo te ta bai mañan. wak tur e kona nobo ku tini i no laga te ultimo, Lisha. No, Pa no spar laga. bo doli kabes, pa spar e drukte, pasobra ta bai ta druk semper. Ami lo bisa planea di awoki kaba. Di e fiesta di Nochebuena, planea bo fiesta pa fin di aña, kumpra tur loke bo mester. E ora abo di no di hasi un rush, mientras ota tur hende ta kunsumí nan alma, abo ta felis kontentu bo a kumpra tur kos Bo a kaba. kumpra tur kos kaba, esei ta korekto. Esei ta e rekomendashon, pasobra tantu tambe den tur lokual ku ta e home appliances, nan nos tin tambe kinando tur loke bo ta bay mester. Ke men si bo mes ta bay traha bo propio, a mete ame bo buffet, bo kuminda, bin akinan nos tin tur kos esei Sí, tambe. akinan tin tur kos loke bo mester y pa yuda bo na cas, dus tur pa tur bo, ya, menos e supermarket no ta kinan, pero esei na ke men bo ta caba kinan, bai shaba, bai cumpra bo resto di cosnan. Dus ta bai bin, ta bai tin un par di surprises mañan, manera mi a caba di mustra bo cu cu mi no a wak ainda niun caminda. Abo mai bisa na, so Lisha bisa ta sorpresa, sorpresa, si ta pa mi lo mi a basha bou caba, pero Lisha n'ke. Si, dus mi no a wak ainda niun caminda, nos ta traha algo special, dos. Algonan spesial ku nos ta kore un kampaña promoshon rònt di dje. Nos tras bo tin un slei. E slei aki a wòrdu traha spesialmente pa nos pa. Boso mi a traha e slei? Esaki ta un un hende a traha pa nos. Esaki ta algo traha akinan pa tambe hendenan por trese nan yunan. Santa Claus ta bat'ei pa bo saka potrèt. Dus nos ta bai pone ku un kenteken di doet riba dje, nos ta traha un kampaña rònt di dje i despues tambe bo ta bai hala loke ta pafó, ta bai tin algun surprises pa nos por traha kampaña rònt di dje. Usa, hasi uso di loke nos ta bai pone pa boso saka potrèt pafó i please no no laga e henter pa nos, tin ku dura henter e temporada. Full season, full season. Dus algo diferente, algo hopi leuk. Nos ta bai kuid'é. Nos ta bai kuid'é i nos ta bai lansa un kampaña rònt di dje tambe, dus keda pendiente pa esei, pero mientras tanto djasabra boso ta bai enjoy di dje tur dia, e ta bai ta pafó available pa tur hende por saka potrèt. Kuida pa nos i kòrda nos ta traha ku hopi amor, hopi idea, nos bisa ban hasi esaki, hendenan ta bai hei leuk, dus esei nos ta pidi djawo. I djasabra wak pa boso ta keda. Lisha, mañan djasabra so nos programa ta ripiti parti mainta tambe, nos ke rekorda tur hende ta djasabra ta i e portanan ta dal habri seis or pa bo por hasi bo kompras, pero tambe ku musika, animashon parti pafó, bo ta bai tini un atardi pa anochi ameno. Bo ta bai sinti ku bo a drenta ofishalmente temporada di fin di aña kinan na Doet. Probechá di tur e oferta, ta bai tin kampañanan ku Lisha menshoná ku mi no por divulgá ainda, pero mañan bosonan ta bai wak tur e kampañanan kinan ku bo por gana hopi premio, preisnan speshal ku ta bai tini. Probechá di e merkansia kinan nobo nobo i by the way kada siman, kada siman Lisha ta kambiando display i poniendo mas merkansia. Pakiko shonnan? Pasobra a yega antal, tantu antal di container. ku merkansia. Esei si, si e kaba el a kaba. Pero Lisha ta e purba di duna tur hende e posibilidat i pa wak e display akinan den su totalidat. Dor ku e lugar no ta dje dje grandi einan, p'esei kada siman ta bai ta kambiando e displaynan, ta bai ta poniendo mas artíkulo. Ke men kada siman bo por bin tur tur siman. Ami lo rekomendá bo bin tur siman bin wak e display. Tur weekend bin wak e display diferente ku ta tin na e siguiente siman. I mi ta sigur ku e konan ku tin diferente bia aki ta bai hopi lihé. Dus esei nos ta konsiente ku mañan e konan lo bai hopi lihé i nos ta wardando e ora pa otro siman pa hasi e next display. Dus asina e ta bai keda pa un par di siman. I bo no ta bisa ku bo a wak tur kos, pasobra bo por wak tur kos, nos ta bai ta kambiando kada siman. Ke men e ta interesantísimo. Ami lo bisa bo kumpra e konan di mas importante ku bo tin awor, esta djasabra, anto bo ta wara e next weekend otro bo ta pone un budget, bo lo bin, bo lo kumpra, asina bo ta keda. Asina bo ta keda. Lisha hopi hopi danki di berdad na bo sa ku e team di Lisha asina grandi ke ta, kuater hende, djanan kuater hende kreativo Ta hasi tur esaki posibel y mi ke felicita abo y bo team, Lisha. Sí, ami ke felicita nan pasobra nan tin hopi mas tempo y dia ta dedica na esaki, nan famia tambe pasobra nan famia ta involucra durante esaki de oranan cu sa ta vakantie, muchanan ta na cas, dus nan famia, casa, tur cu a yuda den esaki pa haci posibel, nan ta nan ta hopi tiki y na ultimo ke ainda tur hende cu a duna nan granito di help. Hopi hopi danki y pa nek pa djasabra pa mañana nos ta kla si nos ta full kla ku esaki. Sigur ku si. Ami lo invita bosonan prepara bin ku full famia seis or bo tin un compromiso y lo bo bai wak tur e sorpresanan ku nos a papia bo di dje. Di leu bo lo bai wak e sorpresa mas grandi ku ta bai keda kla pa mañan ke men djis ye kinan na Camacuri na Duer. Ya un djis aki nos ta bin bek pasobra nos tin e parti di siere. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan Ku lo touch bo kurason. Yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta, nos ta kinan na Camacuri, masha masha great mes, awor mi ta bay wak, awor mi ta wak kico tin pa nos prepara. Di guarda di mañan. Di guarda pa mañan? Si, si, mi tin prepara kico tin pa mañan. E budget. Mi ta spera, si, si, tambe. Hopi, hopi nice, Alicia, hopi, hopi danki den nomber di henter e crew di Nos Mainta y nos di Telearuba, un nice pa ta kit seca bo atrobe. Danki na boso, boso cas, boso semper ta welcome. E temporada di fin di aña ta cu boso sino e no ta ey. Cla ta. Si. Boso nan a scucha, no ta Lisha bisa. Y tenemos, nos, nos ta cera e temporada di aña di nos mainta Aki na? na Duet Center. Anto nos ta papia Si, caba, nos ta a papia vibra caba. hopi, hopi great, Si, hopi si. great. Tambe tin surprises, dus full ambiente. Net su cosnan. E dianan cu tin ambiente, dus den final di fin di No aña. te di mogena, dia 20 di december. Hasta boso por join nos den nos transmision. Nos no ta mind so mas hende bin mas leuk e ta. Si, esey ta corecto. Mi ta kere esey lo ta leuk, mas hende Cu nos bin. invita e hende cu ta bini, nos ta bay tin premio ora dia 20 pa nos clausura. Exacto. Ah, algun regalonan cu lo yuda pa nos ta papia cu Lisha. No preocupa bo. Abo djis stay tuned, keda cu nos. Keda cu tur nos transmisionnan di nos mainta. Hopi great. Sin mas, hopi hopi danki un bia mas. Nos ta sera e programa. Bo kier a bisa algo mas? Si, sigur. Ku mi ta warda tur hende mañan djasabra, seis or sharp te ku nuebe or nos ta habri kinan pa bin enjoy nos Christmas world. Claro ku si. Hopi danki Ivan, danki na ful nos team awe. Na tur esan ku ta wak nos ta kompaña nos tur mainta. Hopi danki, bon fin di siman. Nos ta topa seis or djasabra na Duet Kamakuri. Tur kos bon. Bon weekend.